Tapeugét maulid nyoe nyang seunang Nabi, bék nyang seunang droe teuh. Buet nyang tapeubuet nyang seunang Nabi, bék nyang seunang tanyoe. Meunyoe seunang tanyoe, uroe kiamat han geuturi tanyoe Nabi. Nyang seunang Nabi teuh, bék nyang seunang tanyoe. Keu jeuet buet nyang tapeubuet bék tapeususah Nabi lam kubu. Keu jeuet peureulée tahadirkan gurée-gurée, ulama-ulama, tatanyong lam rapat, meuseunoe-noe tapeugét bak maulid ék jeuet. Pasti gurée geujaweueb, meunyoe nyan dak jeuet bék. Meunyoe nyan bék, meunyoe nyan bék, meunyoe nyan bék, nyang nyoe mantong. Seuôt aneuk muda, meunyoe lagée nyan mulod, lagée nujoh. Peugah bak aneuk muda, peugét maulid simalam, peugét piasan simalam. Jadi bék peusapat-peusapat piasan ngon malam maulud. Karena kan mak capek magun. Nyang leubeh jangan lom bék dak jeuet. Watée maulud péng bék lakée. Bék lakée péng. Kiban cit Teungku, meunyoe hana talakée péng ngon peue cit tapeugét maulid. Ah, nyoe cara. Taneu'eu dubna meukumat até keu Nabi. Meunasah tanyoe peugét rapat. Pengumuman malam Senin na rapat maulid, kheun geuchik dak kala kheun peurangkat desa. Beudôh beurangkat ureuëng gampông jak bak rapat maulid. Dari ikot rapat kon ka meuri ureuëng galak keu Nabi. Ban geudeungoe bak miet malam nyoe na rapat maulud. Tapi u keudè lheueh geujak jép kupi. Berarti inan kon hana meukumat até ngon Nabi. Kiban keuh uroe kiamat tajak cari-cari Nabi, han rumpok, karena di donya kon hana meukumat até ngon Nabi. Tapi kheun lé gob, bojak tajak u keudè tajép kupi. Malam nyoe lôn lakée meuáh, bék lôn teubiet u keudè. Pakon? Lôn di meulasah na rapat maulud lôn. Ka kada kumpol keunoe meulasah, peugah titik-titik maulid. Jatoh maulid buleuen 10, uroe Senin 2020 sekian. Nyan tok peugah, tuléh bak papeuen. Nyang keu lheueh tuléh nyan kalon, soe-soe na tuléh nan, panitia maulid, kepala dusun masing-masing. Kepala dusun masing-masing panitia maulid. Jadi lheueh pengumuman nyan mandum masyarakat jak bak dusun droe, nyoe pat bak lôn 1 juta, nyoe pat bak lôn 500, nyoe pat bak lôn 300, nyoe pat bak lôn 700, nyoe pat bak lôn 2 juta, nyoe pat bak lôn 5 juta. Nyan tanpa talakée dumnan iteubiet péng. Berarti nyan keuh nyan nyang ikhlas untuk maulid. Nyoe kon cok karton jak rata mitoe rumoh, péng maulud. Péng maulud. Péng maulud. Kon hanjeuet, kureueng gét. Bék lakée, bék lakée. Sikalon dubna meukumat até ngon Nabi. Sithon sigoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peulom lam rapat tapeugah putusan, nyoe péng maulud 200 sapo. Na lakée kureueng, peue 200 inong tatuoh tan keadaan péng, sawét tan, padé tan lam blang. 50 mantong. Lakée kureueng lom. Nyoe ayah, neumeurukok saboh siuroe saboh bungkôh mil 30 ribèe. Siuroe saboh bungkôh, 10 uroe 300, sibuleuen 900, 10 buleuen 9 juta. Berarti sithon takheun jeuet 10 juta. Ayah habéh keu rukok sithon 10 juta. Watée maulud keu Nabi, 200. Berarti brat galak keu rukok ngon keu Nabi. Ka hana iteubiet péng 10 juta, minimal 500 beuteusuet maulid keu Nabi. Nyoe pat bak lôn 500. Nyoe pat bak lôn 700. Nyan nyang lagak. Meunan cit mak-mak, suet péng, nyoe pat bak lôn na 50, nyoe pat bak lôn na 100, nyoe pat bak lôn na 200, nyoe pat bak lôn na 700. Teukumpollah péng mandum nyan keu maulud. Nyan nyang lagak. Taeu pat teuh meukumat até keu Nabi. Maka jih Nabi nyoe mak, hanjeuet maén-maén ngon Nabi. Nama Nabi terpampang bak dalam syurga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terpampang dalam syurga nama-nama Nabi. Nama Nabi nam lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nama Nabi. Meutuléh nama Nabi lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nyan nama. Maka jih Nabi nyoe bék maén-maén, beubeutôi peurayeuk uroe lahé Nabi, beuikhlas teuh, beucocok ngon buet. Bék peugét macam-macam bék, karena Nabi nyoe istimewa. Makhluk nyang na klik Nyang na beunci lé Nabi tok saboh. Iblih. Iblih diklik peuet pat. Peuet goe klik Iblih. Watèe lôn kheun Iblih nyan ya teuah. Ie miyueb Iblih syaitan, ie miyueb syaitan jin. Iblih nan gét-gét. Simak eunteuk kadang boh nan cuco saboh eunteuk. Ha? Bèk. Lakis, Walhan, Akwar, Dalambur, Matrus, Dasim. Tujoh wéh. Eunteuk tapeugah buet, seubot nan ilèe. Iklik di Iblih, dimo Iblih, peuet goe mo. Raya-raya imo. Nyang peurtama watèe geulaknat, nyan iklik. Nyang keudua watèe geuuse dari syeuruga, iklik. Nyang keulhèe watèe geupeutreun surah Al-Fatihah, iklik. Nyang keupeuet watèe lahé Nabi diklik. Padum pat iklik Iblih? Peuet. Peurtama watèe geulaknat. Nyang keudua watèe geuuse. Nyang keulhèe watèe treun surah Al-Fatihah. Nyang keupeuet watèe lahé Nabi. Watèe lahé Nabi beuraya iklik Iblih. Keujeuet ureueng meunyoe talakèe pèng keu mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Neubi pèng, adakala tapeugah mantong, nyoe uroe pulan maulid, taceukap maulid. Weueh. Nyan hana payah tanyong lé kamoe soe. Sabab nyang na weueh uroe lahé Nabi tok Iblih. Maka jih pèng bak lakèe meuceukat mantong uroe pulan maulid. Watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi, na tujoh boh mukjizat geujok lé Allah watèe lahé Nabi. Maka jih geuseubut dalam Lamyah Talim. Na tom mak baca Lamyah Talim, eh? Nah. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup. Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Diwiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen ngon laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nabi hantom neumeulumpoe. Maksud hana lumpoe inan kon kareuna hana teungeut. Ata na ureueng peugah, "Mi, nan teujeuet Nabi hana lumpoe?" Hana, kareuna hana teungeut pane lumpoe. Kon meunan, kon meunan nyan. Inan geutuléh ihtilam, kon nom. Meunyoe nom ya teungeut, nyan ihtilam geutuléh lé ulama. Lamyah Talim, kan nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Maka jih nyang baca as-salatu khairum minan naum bèk panyang. As-salatu khairum minan naum. Hana beudôh-beudôh. Hana panyang nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Makanya inan geutuléh kon nom, geutuléh inan ihtilam. Nabi hantom meulumpoe, maksud disinan hana roh Iblih dan hana inzal. Nyan maksud jih. Meunyoe taéh tanyoe lumpoe, lumpoe tanyoe roh Iblih dan inzal. Meu'ah, meu'ah, beurayeuk meu'ah. Kadang ureueng agam teuk beudôh éh payah jak umon. Jak manoe? Idéh deungon peue manoe rah ôh, eh? Hana, meurumpok Luna Maya u geulam. Peue urusan Luna Maya keudroe pat Jakarta, meudupo droe tanyoe ka manoe pat rumoh. Kareuna beuklam Iblih meunyerupai Luna Maya jak peukaru tanyoe. Jak peukaru tanyoe, jak éh-éh ngon tanyoe, jak mat-mat tanyoe, sehingga tanyoe payah jak manoe. Nabi tidak, Nabi tidak pernah bermimpi Nabi roh Iblih dan Nabi tidak pernah bermimpi inzal, tidak. Jadi geutuléh inan lam yahtalim, Nabi hantom meulumpoe. Tanyoe keu galak-galak. Padahai lam yahtalim Bèk-bèk taboh makna galak-galak tanyoe. Peugah Nabi hana meulumpok. Nabi na lumpok, lumpoe Nabi jeuet keu dalil. Lumpoe Nabi jadi buruhan. Tanyoe galak mita-mita lawan ngon ulama. Lagèe masalah boh fidyah kafarah seumayang. Seunang neuboh-neuboh, hana seunang neuboh neuiem keudéh, bèk na dabrak-dabrak nyan. Ka mangat that inoe, bèk na seumayang-seumayang lé, jeuet boh-boh breueh mantong. Peujeuet meunan bahasa. Peujeuet meunan bahasa. Tanyoe ma ayah teungku pun butuh ulama, tanyoe butuh ulama. Jadi bahasa ulama bèk tamita lawan ngon tanyoe. Keu lawan tanyoe nyan, ka mangat that inoe, hana payah seumayang-seumayang, tapupah-pupah mantong beuet-beuet bak kubu. Sang-sang beuet bak kubu nyoe lam peugah lé soe? Nyang peugah beuet bak kubu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid Imam Maliki, mujtahid mutlak, bahrul ulum, laôt ileumèe. Imam Syafi'i siuroe sigoe geukhatam Quran, siuroe sigoe tamat geubeuet Quran, sibuleuen, buleuen Ramadhan 40 goe tamat. Imam Syafi'i. Geutanyoe buleuen Ramadhan na tamat? Na tamat. Tamat ateueh meja, tapeuduek ateueh kilang. Tamat, kon tabeuet, tamat. Tamat mat keudroe Quran. Imam Syafi'i siuroe sigoe khatam Quran. Buleuen Ramadhan 40 goe khatam. Imam Syafi'i meunyoe geubaca kitab, atau geubuka kitab, payah tôb saboh, siblah. Geutôb siblah, barô jeuet geubaca siblah teuk. Nyan Imam Syafi'i. Meunyoe geubuka mandua blah, teubaca mandum. Nyan duknan malém. Meunyoe geubuka mandua blah, mandua blah teubaca. Geutanyoe mandua blah tabuka, hana teubaca. Mita lawan ngon gobnyan lom. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, kitab Imam Malik, kitab Al-Muwatta, lam ulèe, nyan ban malém. Maka nyang peugah baca Quran bak kubu gobnyan, geukheun nyan mustahab, dibolehkan baca Quran bak kubu. Rayeuk tanyoe tabangkah laju. Ka seunang that inoe, hana payah beudat-beudat lé, pupah-pupah beuet bak kubu. Seumbahyang geukias bak puasa. Ureueng han ék puasa geuyue boh. Na geuyue boh breueh ureueng hana puasa kan? Nah. Ureueng tuha lam rumoh han ék geupuasa lé. Ka tuha, ka geuduek lam keuleumbu lhèe boh ulèe. Ulèe teuôt dua, ulèe droe saboh. Ka geuduek lam keuleumbu. Pajoh-pajoh ruti lam keuleumbu. Iwoe cuco, i dayah. Eh, ma nèk nyoe, buleuen puasa mantong pajoh makanan teuoh dan karab maté mantong meumpeuen. Neupuasa bèk neupajoh makanan nyang maté neunteuk, nah na neupuasa. Geuseuôt nèk, "Hai puasa lé lôn." Nyoe meunyoe hana neupuasa, maté neusingoh neu-eu teuk. Hana puasa, gadoh pajoh meumpeuen lam keuleumbu. Nyoe singoh puasa. Singoh puasa ju, lheueh puasa maté ju. Hai maksud jih cit ka han ék lé. Lam agama ka geubi buka kana posisi tuha. Kan sikureueng droe wajéb, hana wajéb puasa dan sikureueng droe jeuet buka. Ka meunan geutuléh lam bab puasa. Sikureueng droe nyang hana puasa, sikureueng droe nyang jeuet buka. Makanya puasa nyoe nyang han ék geuyue boh breueh. Dum puasa geuyue boh breueh, maka ulama geukias teuk. Berarti puasa ngon seumayang soe rayeuk? Puasa geuwahyu, seumayang dak cok. Na lakoe pajoh bu sawo, ipeugah lé peurumoh, keunong kuah ie. Teungoh pajoh-pajoh bu maté lampu. Maté lampu, pajoh ju lam seupôt. Jaroe ngon babah ka meuho culok kan? Pasoe ju na lam seupôt pajoh bu. Abéh pajoh bu, jieb ie lam seupôt cit. Aleuh pajoh bu tan cit hu lampu. Aleuh geurah jaroe lam seupôt, gak tamong lam kama. Nyang geusampoe babah pih ngon tutôp pintoe. Hana seureubèe, tabah na deuh maté lampu. Nyang keujeuet tutôp pintoe itam siblah. Sampoe-sampoe babah lakoe sabe. Jadi beudôh lakoe gak éh. Ya éh siat gohlom suboh, baru po 5 lah. Hai suboh po 5 lewat. Jadi bak geuéh meuteungoh teuk, poh 5:30 beudôh peurumoh, beudôh seumayang suboh. Nyang, oh, puasa tem. Beudôh lakoe gak seumayang kah. Huh, teungeut kusiak nyoe. Geuh lam babah meujeulabah. Peue nyoe lagèe beuneung. Lampu ka udeb. Geualôh lah bak ceureumen, ban geu-eu ka ôk. Ôk agak panyang bacut, ôk ureueng inong trok ôk punggong. Ureueng inong jameun panyang ôk ôk punggong, ureueng inong jinoe ôk geuiku piôh. No. Teujaga aneuk miet teungoh malam hana toh piléh, toh yah toh mak ai. Ha, jadi, ka keuh geutarek, uma panyang agoe. Rupanya ôk ka itamong lam pruet. Nah, meunyoe geutarek, bateue puasa, sabab ibarat muntah. Han tarek, hanjeuet seumbahyang, karena ôk meusambong kotoran. Nyang kiban nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, hanjeuet seumbahyang. Ka keuh geuhah aju lam kama teungku sampoe seupôt. Mungken geutamong lam kama geuhah aju na. Itamong aneuk pakai ah, oh, oh. Nyang kiban na, peue geuhah, peue bateue. Hah? Peue bateue saboh. Dah peue bateue? Puasa. Payah tarek ôk jak seumayang. Karena rayeuk puasa, rayeuk seumayang, maka peue bateue puasa. Makanya, dum ureueng hana puasa geuyue boh breueh, maka ureueng nyang na boco-boco lam seumayang geuyue boh breueh. Maka nyang peubuet breueh nyan As-Subki, ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Meunyoe Imam Hanafi laén lom bab gobnyan. Maka jih kira-kira tanyoe seunang boh, boh, hana seunang iem keudeh. Mak na Honda, mak na moto, mak na itangen. Watèe boco nak tampai kan? Pat tampai? Bak tukang tempe. Nyang neutampai nyan putra. Ban kan? Ban peue? Ban boco. Nyang neutempe ban kan? Kana ban? Kana, teuma ka boco. Berarti taboh-boh breueh nyoe tatempe nyang boco-boco. Nah, man na ureueng peugah teungku, ka keuh gèt that na hana seumayang-seumayang taboh-boh breueh. Berarti meunyoe hana seumayang boh breueh, berarti nyan ureueng tempe pelak. Hai muban tam pura tempe. Makanya, mak seunang boh, boh, hana seunang boh, iem keudeh. Jadi bèk peugah-peugah, lagèe ureueng azan lam kubu. Kadang gampông mak, watèe maté ureueng na ureueng azan bak kubu, bèk peugah sapeue. Kadang gampông ureueng laén hana azan, bèk peugah sapeue. Kadang gampông droeneuh hana azan, gampông gob na azan, tiba-tiba nak kunjong keudeh. Teungoh ipeutrön manyèt ka ureueng azan, ka nak jak droeneuh. Nyoe hanjeuet lagèe nyoe. Karena nyoe hana geuanjurkan, Nabi hana geupeubuet azan-azan bak kubu. Pulan pulen, igoe tinggai tanom. Tok sidroe teuk, ka kueh saboh teuk, ka culok nyang itu dah. Hana mampu meurusan pian. Nyang salah kon gob, tanyoe hana mampu keunan. Pakon, barang nyang na khilaf pendapat ulama, bèk diperpanjangkan masalah selama mantong na khilaf. Ya hana khilaf, riba. Masalah azan boleh, tak azan pun boleh. Nyang azan geukias bak azan lahé, nyang hana azan memang hana dasar. Selesai masalah. Nyoe tanyoe jak hana mampu. Ka peugah nyoe hana ini itu tidak dicontohkan Nabi karena dari phon hana nyoe pulan pulen. Lampah ureueng binéh kubu tarek ju ka tanong nyang saboh teuk dalam. Meunyoe ka gampông nyan ka geuazan, bèk jak tanyoe ngeularang. Meunyoe gampông nyan hana azan, bèk jak tanyoe jak ayue. Igoe cit gampông nyan meukeuphon tan azan, tajak tanyoe. Secara pulan, secara pulen. Nyang keu lé ureueng soe. Ho, mampu ka gobnyan. Hai geupeugah nyoe beuna azan pulan, pulan. Bèk peuna-peuna masalah. Karena gampông nyan hana. Meunyoe gampông nyoe na, silahkan. Man teungku teukeudi jeuet azan pat tadong, lam kubu jeuet, i ateueh jeuet. Bak aki jeuet, bak ulèe jeuet. Nyang bèk neudong ateueh manyèt. Barangkapat jeuet dong. Man geukias azan bak lahé, maka jih na azan bak kubu. Beuet bak kubu, beuet bak kubu memang na dasar. Gobnyan meunyoe na beuet bak kubu, mak? Na, bèk lakèe-lakèe ongkoh beuet. Ongkoh jaga kubu lakèe. Padum teungku ongkoh jaga kubu simalam? 3 juta. Meuhai that, jaga keudroe. Boh soe keuneuk beuet bak kubu ngon poh 2 malam, kan? Peulom kubu alang glé, kan? Bèk meuteupeu-teupeu tambèh. Nyoe poh 8 poh 9 jeuet taduek kubu bak teungoh, Quran tasadeue blah deh ngon blah noe ngon, taduek tabeuet mangat. Irama mantong paih, ka poh 2 watèe pane na lom. Nyan hana duek lé meukeue-keue, pok-pok rueng. Bila mungkin ikat ngon lom bèk iblueng. Nyang kheun bak ngon, thoi wai kalon bèk iblueng. Ha, nyan bah hana lé Quran model apai, nyan mata teubasan. In, irama pi irama piôh ngon. Qalu. Ngon tinggai Quran. Silop-silop bulat iplueng. Irama-irama peue ngon nyan. Makanya ureuëng beuet bak kubu bék lakée ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakée. Maka jih, man jeuet tapeupah teungku ureuëng beuet bak kubu. Kiban jeuet. Nabi na aneuëk nyang bernama Fatimatiz Zahra. Fatimatiz Zahra na aneuëk bernama Saidina Hasan, Saidina Husein. Saidina Husein na aneuëk bernama Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin na aneuëk nyang bernama Al-Baqir. Teungku nyoe peue ka habéh baterai? Ha. Ali Zainal Abidin na aneuëk nyang bernama Al-Baqir. Al-Baqir nyan cicit Nabi. Meunyoe cuco Nabi, Saidina Hasan, Saidina Husein. Nyoe cicit cot. Meunyoe cot peue kheun, cah, cot, cem, peue kheun nyan? Cot. Cot, cot Nabi, cicit. Jadi cicit Nabi geuhôi lé Ali Zainal Abidin, "Neuk, Al-Baqir, na lôn ayah, sinyak jak beuet bah?" "Gét ayah." "Khadam, khadem, na lôn cok Al-Baqir nyang tabak beuet." Nyang tabak beuet. Geucok Al-Baqir lé khadam geuintat bak gurée. Nan gurée Al-Baqir Syekh Abdurrahman As-Silmi, nyan gurée Al-Baqir. Gurée cicit Nabi. Jadi neupeurunoe teuk, watée neupeurunoe geuwoe Al-Baqir, geuwoe bak beuet. Geukheun lé Ali Zainal Abidin, "Neuk, na lôn ayah, peue geupeurunoe sanyoe?" "Lôn neupeurunoe Fatihah, ayah." "Aci sinyak kheun Fatihah sigoe." Geubaca teuk Fatihah lé Al-Baqir, paih gét. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lheueh geubaca Fatihah ikeue ayah, neukheun lé Ali Zainal Abidin, "Khadam, na lôn, sikalon unta i likot moh padum boh na?" Geujak teuk bak teumpat unta, 12.000 boh. Cok unta, cok dinar, cok dirham, jak intat keu As-Silmi, Syekh Abdurrahman As-Silmi, jak intat, jak intat. Geujak khadam Ali Zainal Abidin bak rumoh Abdurrahman As-Silmi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, ah?" "Nyoe amanah daripada ayah Al-Baqir, geujak intat unta dan nyoe pat dinar dan dirham keu droeneuh." "Keupeue keu lôn?" "Karena ka neupeurunoe Al-Baqir." "Ai, peugah siat bak ayah Al-Baqir, lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh bah. Lôn seumeubeuet hana lakée upah bah. Lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh bah. Peugah siat. Bék timplak-timplak lôn, bék timplak-timplak lôn. Lôn ikhlas seumeubeuet, bék peugah-peugah nyan. Lôn hana lakée ongkoh." "Cok, cok puoh, cok puoh, cok puoh." Geubeudôh khadam geuwoe ju. Trok rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lheueh geucok, han geutuwöng. "Peue jeuet?" "Hom, geupeugah nyan hana lakée ongkoh, nyan hana lakée upah, nyan seumeubeuet ikhlas." Geubeudôh ayah Al-Baqir Ali Zainal Abidin geujak droe. Geuba deungon droe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, kiban?" "Lôn jak intat dinar, dirham dan unta." "Keupeue?" "Keu droeneuh, kareuna ka neupeubeuet sinyak lôn." "Peue hana neudeungoe neupeugah? Kan ka lôn peugah lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh, lôn seumeubeuet hana lakée upah, lôn ikhlas lôn seumeubeuet. Lôn hana lakée ongkoh, cok puoh." Kheun Ali Zainal Abidin, "Wahai Syekh Abdurrahman As-Silmi, surat Al-Fatihah nyang ka neupeurunoe keupada aneuëk lôn Al-Baqir, nyang dilée surat Al-Fatihah watée Allah peutreun dari langét, neukawal 70.000 droe malaikat neukawal surat Al-Fatihah. Watée Allah peutreun surat Al-Fatihah dari langét, 70.000 droe malaikat geukawal surat Al-Fatihah. Sidumnan deurajat tingginya Al-Fatihah, tapi surat Al-Fatihah nyoe ka na dalam dada aneuëk lôn, ka na dalam jiwa aneuëk lôn, ka na dalam utak aneuëk lôn. Tak seubandeng harta lôn unta 12.000 boh, seandai jih na unta lôn 100.000 boh, bandum lôn seurahkan keu droeneuh, tak seubandeng keukayaan lôn deungon bandeng surat Al-Fatihah. Cok mandum. Geubeudôh geujok dinar dirham, geujok unta, geubeudôh geuwoe. Nyan cicit Nabi. Cuma Fatihah geupeurunoe nyan koh geujok, nyan upah geujok. Itanyoe aneuëk ka jeuet idang imum, watée keumeukoh meupadum saboh umpang han geujok-jok ureuëng ku. Soe brat. Al-Bagir geupeurunoe lé Abdurrahman As-Silmi geujok eungkoh unta, dinar, dirham. Nyang geupeurunoe peue? Fatihah. Berarti jok upah keu ureuëng peurunoe Quran boleh peue han? Boleh. Maka bék peugah-peugah ureuëng nyoe ka mangat that meunan, peupah-peupah ureuëng beuet bak kubu. Iji bék meukat tabrak-tabrak aju ilée. Ulama hana mungken geujak lakukan meunyoe hana geuseutôt. Hai mak, ulama geucok dari Quran, dari hadis. Nyan taloe lhée, taloe listrik nyan, peue taloe ikheun nyan, taloe teulanjang nyan. Kon teulanjang hana lé. Nyan taloe lhée krek nyan. Bak listrik, bak tiang-tiang i luwa nyan. Bak tiang sigura-gura. Ha? Keu gura-gura iboh hana biet-biet. Geujak maté saát. Nyan taloe lhée krek nyan, apui lam taloe nyan padum volt? Padum volt? 220 volt? Kon. Meureutôh volt nyan. Teugangan jih tinggi. Beudôh awak pasang-pasang lampu di gampông, cok taloe listrik, jak peukab bak taloe lhée langsong. Nyang pasang-pasang lampu gampông. Geubeudôh gobnyan, geucok obeng, geucok kèh, geutot, geukuwin-kuwin, geuék di tiang, idéh geupasang langsong. Bak taloe langsong geupasang. Nyan dua kemungkinan. Nyang peutama maté lampu, keudua maté ureuëng pasang. Pakon? Teugangan tinggi. Maka ibeudôh PLN ipeugét trafo. Trafo kan? Trafo nyan keupeue? Pembagian arus. Dari trafo rayeuk ipeutreun trafo ubit, meususon-meususon bak tiang keu tiang, maken ubit, ubit, ubit laju. Jadi apui dari langsong ipeutreun keu trafo, dari trafo keu trafo, dari trafo keu trafo, itamong lah keunoe bak trafo ubit, beudôh awak gampông PLN, cok teuk lampu dari inan baru pasang keunoe. Pajeuk ka itheun, karena ka langsong. Jadi, taloe lhée nyan tamsilan jih Quran, taloe lhée nyan tamsilan jih hadis. Meunyoe tacok langsong tanyoe bak Quran ngon hadis, ka reutak tanyoe. Ka reutak tanyoe cok langsong, teugangan tinggi nyan, keumah teuntu. Payah pakai trafo, trafo nyan ulama. Berarti tacok Quran, tacok hadis melalui ulama, cok arus melalui trafo. Maka trafo nyan penting, dayah-dayah nyan keu nyan trafo. Na trafo rayeuk, na trafo ubit. Nyang meunyoe cok langsong, bisa saja dhillun mudhillun, sesat menyesatkan, karena tanyoe tak paham benar. Quran tak paham, hadis pun tak paham. Maka payah butuh ulama. Beudôh ulama geupeugah lah, boh kafarah bak hana seumayang, boh fidyah, alheuh nyan pulom talkin manyét, baca Quran bak kubu, banyak geukiaskan lé para ulama. Itulah pentingnya ulama. Boh ka mak, Nabi hantom neumeulumpoe. Alheuh nyan pulom, watée lahé Nabi, Ka'bah dimusu. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Maka tanyoe nyoe bék duek meuseulaweuet keu Nabi. Cuma cara seulaweuet, goyangkan badan seperti pohon kayu dihembus angin. Manoe? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Goyang badan seperti pohon kayu dihembus angin. Kiban pakai ipul angin. Ya Nabi, salam alaika. Man teungku ka meujungkat-jungkat, nyang keu lé angén badée. Beutaturi teuh angén teuh badée. Man na salah teungku. Nyang keu nyan. Kon salah. Cuma bék roh meupiléh teumpat. Bak teumpat nyang keu nyan geukheun wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Dah pada tempatnya. Nyoe malam nyoe teumpat peue? Teumpat merayakan maulud, karena malaikat geutreun dari langét. Watée geutreun malaikat dari langét, geunaungan tanyoe geukalon mandum lé malaikat. Geusaksikan. Maka jih peugét maulid, beu nyang galak Nabi, beu nyang galak tanyoe. Nyang seunang Nabi. Karena tanyoe pingin bertemu dengan Nabi. Ahli nyan watée lahé Nabi, hal kataan teusungkur sujud, meusujud lahé Nabi. Pakon meusujud? Supaya umat nyoe bék tinggai seumbahyang. Nan seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun seumbahyang padum boh? 13. Pertama, wujud. Hah? Oh, pertama ni. Na toe na apa-apa? Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi, duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul balapih jiôh beureukat seumbahyang. Nah, nyang mak baca. Cahya sinyak. Nah, sinyak teungeut rukon seumbahyang ka jeuet. Ha? Teungeut sinyak saboh, ka iwoe sinyak menyanggut saboh teuk. Baca lé lom berarti. Ha, rukon seumbahyang 13. Lôn tanyong. Soal jika kita ditanyai orang kita, kenapa rukun sembahyang dibagi tiga? Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet rukun seumbahyang geubagi lhée? Peue jeuet na fi'li, peue jeuet na qauli, peue jeuet na qalbi. Pakon? Hom pokoknya ka geubagi teungku. Rukun seumbahyang geubagi lhée na fi'li, na qauli, na qalbi, karena geutanyoe nyoe punya tiga kesalahan. Punya kesalahan fi'li, punya kesalahan qauli, punya kesalahan qalbi. Berarti tanyoe punya tiga dosa. Na dosa jaroe gaki, na dosa até, na dosa bibi. Maka jih geubagi rukun seumbahyang lhée. Na fi'li, na qauli, na qalbi. Maka jih geubagi lhée pakon, karena tanyoe punya tiga salah. Ha, maka jih mak seumayang. Na seumayang kan? Nah, pertama, sigohlom seumayang na udhu. Rukun udhu padum? Nam, dua tho, peuet basah, nyang nam phom, jak meulasah. Nyoe, dua tho, peuet basah. Nyang basah teuh, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gi. Nyang tho, niet teurtib. Jak bak kulah sah jalom udhu. Nyang le iteumé lé lakés ngon walhan, nangko ureueng inong bak tueng seumayang. Karena ureueng inong ka le beudak. Ha, bibi geugampét. Nyoe hana trok udhu bibi, karena bibi saboh juzuk daripada wajah. Bék neugampét. Sah jalom udhu. Seubeutôi jih ureueng inong nyang kuat-kuat boh beudak, nyan payah neumé nyaring rhah pingan bék. Karena kan watée nak tueng seumayang neucok nyaring neuuet muka ilée. Ha. Seubeutôi jih ureueng inong cit geuyue beutari-tari silahkan, hana peue-peue, cit geuyue, cit geuyue, silahkan tari, tapi keu suami. Lôn yakin mak mandum tari keu gob. Bak khauri beureutéh tari, di rumoh beurutoh hi. Ka keuhom ureueng agam neumeujeuet-jeuet juga dia trép-trép maté keudroe mandum. Eh? Watée jak bak khauri, bée minyeuk wangi, malaikat suboh. Teuh éh rumoh, bée geuleuga. Sigoe-goe bée lé minyeuk simplah lam kama. Mantong eu ôk tacôm bée minyeuk brôk. Aku meunan cukup deh. Ureueng inong mak, cit geuyue tari, geuyue tari. Hana peue-peue, boleh pakai, segalakan pakai. Tapi mandum keu suami. Peulom kadang talakée bék, teukeudi, teukeudi, tapi bék tameulakée bék. Teukeudi kadang lakoe lé kiban bak karu-karu ngon peurumoh rhoi kheun, "Kutaleuek sa kah." Ka neumpui taleuek sa. Nyan meunyoe ka taleuek sa padum rot? Sa. Meunyoe teukeudi geurunyuek padum tinggai? Mantong dua. Hai woe lhée. Teutap du. Nyan meunyoe ka lheueh taleuek sa lé lakoe, nyan mak meungui ju beulagak manoe-manoe, broe lulur-lulur, uet beuabéh gleh, ukée-ukée koh, ôk-ôk jih jak smoting. Meunyoe hana ngon bonding gusok. Kadang hana péng, gusok ôk nyan teupat. Alèh nyan boh beudak, boh lipstik, boh kép warna pink, cit ôk sampéng sineuk, bajée daster nyang mucuet sampéng, duek bak ruang tamu. Iwoe lakoe, "Uma, dari keuh meuda?" Langsong ikheun lakoe, "Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom." Nyan kata-kata rujuk. Pakon lakoe imuwoe, kareuna ieu tari that. Nyoe lheueh taleuek sa, ya Allah hi. Teuduek lam rumoh ija, ija kuto meubungkoh, iduek hana taturi teuh ija teuh ureueng. Watée ibeudôh, ureueng gompak, ya Allah. Watée ieu muka meunan jadi goh na tikat lé. Ikheun lakoe, "Ka lheueh kutaleuek sa, ka kutamah dua teuk ju kudeh lé." Makanya peulom nyang taleuek-taleuek sa, neumanoe beubiet-biet gleh. Maka jih ureueng inong peureulée keu tari. Tapi lam posisi tari, watée uduk neurah beutôi. Sabab ureueng inong cit galak mungui-mungui, peulom inoe kana HP. Peue-peue nyang mungui bak HP, mandum mungui droen. Peue-peue nyang iboh bak HP. Jameun watée uroe pesta, kaca bak jaroe inoe lam geutiek kaca. Aléh pané dum nyan. Tapi hana peue-peue boh ju. Nyang peureulée peugah, watée neuuduk peugleh, saja lom uduk. Ha. Batasan muka uduk pat, dari tumbuh rambut. Tumbuh rambut ureueng biasa pat. Bék teuk kadang ureueng botak, oh inoe-inoe tu. Geurah tu nyoe-nyoe geupike ulée. Oke, muka kan ina, muka batasan tumbuh rambut orang biasa pat inoe. Makanya tueng uduk beuleubeh, leubeh. Ha, uduk. Ha, dah, habéh. Ha, geujeuet ié beuphom, ié bagi padum, ha? Bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié tubèe, ié u. Meubuek ju. Ié bagi peuet, ié suci menyucikan, ié suci menyucikan lagi meukroh, ié mustakmal, ié mutanajis nyan peuet ié. Uduk, saja lom uduk. Ié mustakmal model tueng seumayang lam plôk. Turi plôk, peluk. Peue peluk? Peluk, peluk. Cok ié lam kulah, ya, tunggeng. Hayang uduk. Nyoe ié lam muka ho ro? Lam plôk. Nyoe ié lam plôk apa kabar? Peue kabar baik? Kecuali geupindah. Geujok plôk sampéng, cok jok lakoe. Tunggeng, ha. Tunggeng lom, ha. Nyan nyang beutôi nyoe kon. Ha. Kon peubuet sot na. Makanya ié mustakmal karena tijah bak anggota wajéb, nyan pun diperkirakan, diperkirakan. Nyan teuk tanyong bak abati teuh sumber teuh lebar panjang. Ka lheueh uduk, uduk rhah muka, rhah jaroe hingga seungkée, rhah ulée, rhah gaki. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Kiban na nunggu. Kiban ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Ureuëng duek binéh krueng watée geutui seumayang geutreun lam krueng. Geutreun ju lam krueng, geudong ju taneuk batée. Geuuduk aju. Aleuh geurhah muka, geurhah jaroe, geurhah ulée. Geuteungoh geusok silap woe aju. Ikheun lé ureuëng, "Heuek, hana rhah gaki." Peue buta hana ka eu pat kuteungoh. Sabab geuteungoh pat. Hai lam krueng hai ka, ot-ot ka ié geudong. Geukheun lam peue hana ka eu pat kudong nyoe. Mata keulagak ulée mantong. Nyang saboh. Padahai, walaupun tadong lam ié, meunyoe hana takasat rhah, hana geukira, hana kira beutakasat. Nyoe ka lôn rhah gaki, hana payah kheun. Hana payah kheun, lam até mantong, nyoe ka lôn rhah gaki. Ka jeuet, ék meugrak mantong ka jeuet. Nyoe hana kasat-kasat, sok silap woe ju. Nyang keu nyang geukheun ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keu awak nyan. Watée geurhah gaki hana geurhah lé, pakon geupike ka teugeudong lam ié. Padahai walaupun tadong lam ié teutap payah kasat rhah. Neueun teuk kadang abu watée geutui seumayang geucaluek. Geucok tima geucaluek aju. Neubeudôh, "Caluek." Padahai nyang caluek nyan abu. Beudôh droeneuh, caluek. Di abu geucaluek na geuniek nyoe geuceunue. Inoe tan taniek-niek caluek-caluek tok. Jéh abu, itu abu-abu. Makanya bandum butuh ileumé. Makanya ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa pakon. Geubuka puasa ilok mata uroe. Asai ka ilok mata uroe, geujép ju ié. Jadi lé geujép ié gak lé iték ka teubiet lom mata uroe. Padahai kon teubiet watée gobnyan jép ié bunoe mata uroe padong bak u. Makanya penting meujinoe ka aman buka puasa karena pengumuman. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe ka nyang imum. Seupôt singoh sama lom. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok, pluk lé jép ié. Ka aman inoe, hana mangat, hana payah eu jeuem lé. Uroe keu lhée sama lom. Pengumuman. Tinggai jép ié ju. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng maté. Keu lakoe angka eu Teungku Imum. Peue jeuet ramai-ramai sok geubai. Keu lakoe jép ié dong. Kong peurumoh jép lom, mata ka tasimak-simak ilée. Keu lakoe nyan tanggong Teungku Imum nyan. Peue tanggong Teungku Imum, droe teuh cit bukan simak-simak ilée. Maka jih payah bithée keu Teungku-teungku Imum, tapeugah pengumuman bék ramai-ramai sama that. Pengumuman ureuëng meuninggai bék lagée pengumuman ureuëng cok breueh. Pengumuman, jak aju keunoe, gampông tanyoe na ureuëng meuninggai, tateumanoe, tapeugah pan, sampoe tatanom ngon lheueh-lheueh tajak u blang lom. Memang na. Beumengerikan bacut. Pengumuman. Sampoe meulasah na ureuëng sakét jantong. Abéh nyan ka geujak sidroe teuk. Kiban? Neupeugah lom, ka meuninggai saboh teuk bak teupeu. Peue jeuet, teukeujot droe neupeugah pengumuman, ya gob-gob nyoe. Makanya inoe ka mangat. Berarti buka puasa karena pengumuman. Buka, woe bak uduk lom. Rukun uduk nam, dua thôb, peuet basah. Nyang nam phom jak meulasah. Na nak beuet kan? Na mak? Na nyoe meulasah han lé, ureuëng peunoh rumoh mandum ah. Nak beuet, nak beuet, nak beuet. Ureuëng inong beuet sabe-sabe inong mangat. Dan teumanyong mangat. "Teungku, peue? Meunyoe tapakai lipstik han teuh air na trok uduk?" Ha, pane trok nyan ka keunong lipstik ka lagée bak pineung keunong kumok ah. "Teungku, na saboh teuk." "Peue lom?" "Meuseu ureuëng inong halangan jeuet tatamong lam meuseujid?" "Hanjeuet, desya hareuem." "Hai Teungku, hana kuto hai meuseujid sabab na kuboh nyan." Kon adak neuboh nyan, nyan pih hanjeuet cit hareuem, kon peugah kuto bah hormat. Oh meunan. Angka eu. Ikheun lé ngon, "Angkat na katanya kah? Sidroe ka barosa watèe ka intat jih, intat dah baru cukup wék-wék lam seujid." Nyang mè-mè bajèe jih keu lôn mè nyan sampai ku selfie-selfie minèh mimbar sidroe ku halangan ku nyan. Hang ka eu tak beuet engkau phom, peulon taduek binéh kah, kok kuat keu teumanyong, lông-lông tamong phom. Ya, bak beuet kuat keu teumanyong, kawa beuet kok kuat bah gob. Jadi malaikat tuhan tuléh pih. Bak taat na, bak maksiat pih na. Ya, makanya ureueng inong jak beuet, abang-abang jak beuet. Meunyoe aneuk muda, tapi-tapi muda, adak teumanyong, tapi muda. Nggu. Nggu. Tapi ke punggui keu nyoe sagai. Nggu, nggu. Péng sabu seudeukah nggu. Péng sabu lagi seudeukah. Anjir, beuna seudeukah péng sabu. Nggu. Mungkin dah aju nggu, kai keudah pada nyoe. Ni kira aju nggu kan? Nyoe kayo nggu keuneuk kiamat nggu kan? Kira aju nggu. Nak péng sabu bak nggu lé ku peubloe, nak 4 M ni kira aju nggu. Keu Teungku ka peugah ilèe, enteuk dikira enteuk. Jai dak péng Teungku, ni kira aju Teungku. Nyoe kiban cara Teungku, kayo ku Teungku, péng nyang ho bak Teungku. Nyoe ku seudeukah Nabi Teungku. Kuteuk jeuet, bèk kira teuk-teuk péng. Mau jeuet dak bak Teungku, ku hurok danong dia. Bèk. Mana ku cok kutie lauk dia. Enti baju lingkot, 19 surek, dia main krek-krek je. Bèk ulok-ulok kah. Mau jeuet ku main, ku seudeukah Nabi. Neupeu Nabi, oh, kumè péng, kuteuk Nabi, oh, kumè mat. Kujok keudroe jeuet. Seungap nangko. Hai seungap keu teumike hukôm. Keu meunyoe ka jok bak lôn, nyan teuk kutu'oh lôn. Ya, bèk ilèe, iron mak watèe manoe-manoe na tamong ié lam punyueng. Na kan? Ha, ngon phon rasuet. Kok nyoe ngobeng reuloh punyueng. Ngon phon rasuet. Ngon, iya. Iji buet nyang salah teutap na cara tatobat. Maka tatanyong bak gurèe, kiban cara tobat. Jok keunan jok bak teungku nyang geuarahkan teuk. Mantong banyak jalan menuju Roma. Geuh nyan pih han jeuet pajoh lé teungku nyan. Sabab keu barang ka geuteupeue nyan jeuet pajoh lé. Bèk teuk cok siôn jak bloe es krim. Oh, jeuet. Jeuet. Nah, kiban cit, teungku geuarahkan ho laén teuk. Nyang péng nyan bèk na lé teuk. Cara tamita. Makanya aneuk muda beuet sabe-sabe muda. Nggu. Pulom. Meuseue teungku kan? Dikeu deungon bèk meuseue-meuseue nyoe yu. Kan ada nyang cit meuseue laén deungon orang. Teungku kan? Na ngon lôn teungku, itanyong bak lôn teungku. Hai beda keji, ngon ipeugah lom. Meuseue teungku kan ngon ya peugah bak gob, ipeugah peurumoh jih kai taleuek lhèe, nyang kiban nyan. Oh, hanjeuet, ya peugah pengakuan taleuek bak gob rot taleuek. Berarti teungku hanjeuet peugah bak gob taleuek, hanjeuet, beuna jeuet. Siat leuek, siat leuek, meurapati tam tiga pi. Hanjeuet. Teungku, cit neupeugah taleuek lhèe padum boh? Taleuek lhèe, lhèe boh. Nyang peurtama, dikheun lé linto kah ka kucri, kah ka kucri, kah ka kucri. Nyan jeuet woe lé. Oh, meunan ku. Nyang keudua, kah ka kutaleuek lhèe. Nyan jeuet woe lé. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Ujai that ku. Aleuh rot ulok-ulok lom. Man teungku nyoe ka leupah taleuek nyoe, ban jeuet teungku han jeuet woe lé han. Man na jeuet woe lom teungku, jeuet woe lom. Dara barô payah peuhalel lé. Kiban peuhalel teungku? Mita wong péng hu. Ha. Peue kheun lam kitab Jawa? Ah, tanya. Mam nyoe sabe-sabe aneuk muda, ka jeuet beuet aneuk muda piléh teungku nyang cocok ngon aneuk muda. Bèk cocok ngon kuimong, nyang cocok kuimong lagèe retak droe mita teuk. Geuduek nyan, malam nyoe masalah takot. Ah, leumboi 16. Peunjahat takot na lhèe droe. Mandum beutôi, hai ulama, gurèe, syekh, seumeubeuet cit beutôi mandum, cuma irama ngon aneuk muda. Aneuk muda kai bak-bak. Ikot poh-poh tu, pai kureu. Maka jih kan beuet nyang salah, tapi payah takalon nyang wadan droe nyan. Wadan droe nyan. Ya, jimita ju gurèe-gurèe nyang gagah. Malam nyoe tentang masalah uduk. Ah, cit-cit tron-tron sigoe, bak kulah cit neupeuék ié saboh drong keunoe, cok plôk-plôk saboh. Tapeurunoe masalah uduk meulayeue. Ah, wereh, rong doh tauduk, baroesa jipunyueng ilèe kurah. Ah, geucocok. Ah, nyoe ureueng tuha sabe-sabe tuha. Nyoe sabe-sabe tuha hana teumanyong lé. Duek keudroe bak sagoe geurukok lé abéh. Ah, keunan keudroe. Abéh beuet peunoh puténg rukok lam masa. Kuh lé batuk sidroe keunan. Nyan hana teumanyong lé nyan. Nah, maka jih nyoe ka jeuet jak beuet, hana trép lé ka meuninggai. Hah? Dak lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan mandum. Neu mak trép meuninggai bana, nyoe meunyoe kon model duek-duek, até duek-duek ngon-ngon cerita nyan hana trép lé. Kana duek-duek ngon-ngon asa ka duek, "Long, kon asa ka keunong boh puyôh, hanjeuet kubeudôh lé padé keuh." Seuôt lé ngon ni, "Long lagèe droe keuh, sép baroesa kupajoh bak panah, isyok keunoe-keunoe teumbôh." Nyan meunyoe ka duek ngon-ngon nyan teubiet cerita, nyan hana trép lé. Aci neu aneuk miet watèe iduek ngon-ngon peue itanyong, "Ikah layang kah baroesa na putôh?" Iji bah layang ijikot. "Ikah watèe kajak sikula baroesa pat kabloe plôk genseh?" Iji nyan ijikot. Pakon? Memang iji memang hana tanyan. Itanyong asa ka taduek. "Long kon meuklam, tarek urat padé keuh. Nyang na keunong keurupuk mulieng baroesa lhèe krek." Iseuôt ngon, "Long lagèe droe cit na. Baroesa lhèe pue kupajoh lincah, ka meucicie lam punyueng." Nyan meunyoe ka le cerita-cerita bak ngon nyan hana trép lé. Na teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe hana sôk nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe gohlom tamong lagi. Ka meutheun ngon bintéh barô sôk nyan hana trép lé. Nyang keujeuet nyoe bèk duek-duek ju hana beuet. Nyoe bèk teungoh teuka maté barô lakèe woe. Nyoe teungoh teuka tamong lam kubu barô, "Ya Allah, neupuwoe ya beuet lom, ya Allah." Apa lé? Nyoe geupuwoe pih hana jeuet seumeubeuet. Meunyoe geupuwoe lom, lé idong gapeue. Inong mikat, pakai ieng mikat, baki mikat teuduek lam lasah. Nyoe lôn seumeubeuet, "Bismillah, wallahu a'lam," kawoe ju. Peue taseumeubeuet gapeue lé idong nyan. Plak maté lempu, bahu lempu ka lam leumong, peue taduek lom. Makanya sigohlom maté ya beuet na. "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak." Beujeuet gah keu ureueng seumeubeuet, beujeuet gata keu ureueng jak beuet, beujeuet gata keu ureueng deungoe beuet. Bèk jeuet keu ureueng keupeuet, seumeubeuet hantem, jak beuet hantem, deungoe beuet hantem, ceulaka. Minimal mak jak duek mantong lam lasah. Hakon wajéb jeuet, wajéb jak duek mantong. Sami'na wa ata'na, deungoe. Hana jeuet hana peue duek mantong. Teuh geusurah hai teungku na nyang klik. Tijôh ie mata di kitab. Tiada perhati ka keu ie mata ie babah. Rupanya teungeut. Nyang sering-sering teungeut lam beuet pakai masker, adak rhoi babah lam masker. Bèk teuk pet na ngoe teungeut. Pulang beuet-beuet poh 2 watèe nyang cit le teungeut. Ha, makanya mak jak beuet, ayah jak beuet, abang jak beuet. Meunyoe hana beuet singoh hana terhubung ngon Nabi. Nauzubillah. Boh ka mak, kuwoe bak uduk lom lé. Rah muka, rah jaroe, rah jaroe hingga seungkè, rah ulèe. Niet tertib, selesai. Lheueh tui seumayang baca doa uduk. Toh doa uduk, Allahumma laka keupeue doa buka puasa nyan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika. Tapi bèk lé rahôb. Baca inna anzalnah. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Soe nyang tem baca inna anzalna aleuh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng udhu. Nyan keuleubihan inna anzalna le pat pakai. Peurtama bak udhu. Keudua watée lahé bayi. Kadang mak lahé cuco kan, lahé aneuëk, ban lahé neumat bak ulée. Mat bak ulée. Bak ulée mat. Baca inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca. Soe nyang baca inna anzalna bak ulée bayi, Allah peuliharakan bayinya daripada zina, han meuzina seuumu masa. Nyang keuleubihan baca inna an, ka jeuet lahé cuco, lahé aneuëk, mak jok bak linto, bak linto jok. Bak meulintée. Siat ka lahé agam. Baca ayat-ayat pendek. Baca inna anzalna bak ulée, nyang teupeulihara bak zina. Ayat-ayat pendek pih jeuet. Icok lé meulintée peuduek lam leumô. Ayat pendek, ayat pendek. Nyan neucok linto, neubalek-balek, neupeuéh binéh mak saboh teuk. Neukheun bak peurumoh, "Pak, peumom saboh teuk," bidaju. Hana meututoe pih. Meulintèe ayat pendek hana turi. Makanya baca inna an, padum pat kana inna anzalna? Dua, tiga. Baca inna anzalna watèe intat manyèt u kubu. Intat, mang kamoe ureueng inong jeuet jak bak kubu nunggu. Ureueng inong meunyoe hana teujaga bèk jak. Ladôm nyang intat lakoe, watèe peutreun lakoe lam liang lahat han jeuet geu-eu, reubah. Karena ureueng han itheun, han itheun, watèe geu-eu lakoe peutreun lam liang lahat han itheun, nyan bèk jak. Watèe peutreun lakoe lé miet aju geurubah lam leumo sèk dèh. Ka kon sèk dèh nyoe, sèk dèh gob. Dipat sèk dèh han geutampung teuka keunong batèe jrat. Ah geutampung. Ka keuh meunan. Makanya bèk jak, bèk jak. Nyang keudua, ureueng inong watèe jak bak kubu, watèe ureueng agam peutreun manyèt lam kubu, teungoh peupah-peupah manyèt, na ureueng inong nyang likot, jak jingeuk manyèt. Jaroe bak bahô Teungku Imum. Teungku Imum teungoh peupah-peupah manyèt geujingeuk. Ah, kah goh mak ju. Hai nyang mak agak jih bacut. Aci meunyoe nyang mak nèk, ha, moho keuneuk awak lé. Culok roro lam kubu tu. Nyang salah kon jak bak kubu, tapi teupèh-teupèh ngon ureueng a. Nyang keudua, han itheun. Nyang keulhèe, meubloh kubu. Nyoe murông bloh-bloh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Nyang kheun kubu nyang mantong kupilah, meu'ah perangkat desa. Kadang watèe neumé manyèt bak kubu, watèe neupasoe manyèt lam liang lahat, ladôm liang kon sampéng iduek sabab tanoh, tanoh kliet, ikheun, peue ikheun? Tanoh kliet, jih nyoe tanoh kliet, layak liang jih keudéh sampéng. Ya ladôm liang bak teungoh, ya ladôm pasoe lam papeuen. Teuseurah kiban nyang mudah. Teutapi nyang peureulèe tagaris bawahi, teungoh mantong deuh putéh. Teungoh mantong deuh putéh manyèt, cok ju kayèe sikrèk, glöng bak ulèe sikrèk, bak gaki sikrèk. Teungoh mantong deuh. Eunteuk watèe geurôn tanoh, han deuh lé tang toh ulèe. Kabéh geurôn tanoh, meutumpôk di tanoh, eunteuk nyang kayèe nyan tatarek tatuka ngon bak lawah. Ya kan? Tatarek trieng bunoe tatuka ngon bak lawah. Nyang peureulèe peugah, berarti teuntang kayèe nyan ulèe, teuntang kayèe nyoe ga. Jadi, 'oh ureueng watèe jak keumunyueng geuturi kubu tang toh. Nyoe hana boh-boh kayèe rôn laju, padahai manyèt ka keunoe ilôn. Tanoh inoe. Geusangka lé ureueng inoe manyèt, geuduek di inoe. Nyang keunoe geuduek geubaca Yasin. Pai mak yue punggong. Makanya nyoe penting ureueng nyang tanom-tanom. Tapi insya Allah ureueng tanom muphom mandum. Man peugah mantong keu aneuk-aneuk cucoe keu ukeue, sabab tanyoe hana trép lé. Wakal lé mak. Watèe peutreun manyèt lam kubu, dong binéh kubu, cok tanoh lhèe neuk. Genggam-genggam bibit boh rom-rom, baca inna anzalna. Padum goe? Tujoh goe. Meunyoe bunoe bak ulèe bayi, adak sigoe hana peue. Tapi meunyoe bak manyèt, tujoh goe. Abang jeuet baca, ayah jeuet baca, ureueng gampông jeuet baca, teuseurah, barangkasoe jeuet baca. Lheueh baca tujoh goe, jok bak ureueng lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak aki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Nyan inna anzalna. Maka bunoe lheueh uduk baca inna anzalna. Iji meunurot ayat, meunurot nyan teumpat taboh. Nyan inna anzalna, inan iduek. Tabbat yada bak angén. Nyoe angén seubak-seubok kan, kayèe-kayèe ka patah, seng-seng ka ipeupo, maun kayèe ka biluruh, tiga that angén. Nyan mak duek di rumoh, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ha, ayah baca, insya Allah teutap. Pokok jih teumana seubak-seubok, tabbat yada. Ya, ureueng inong pingan sibok, lé keunoe, lé keudeh. Hana seungab, mangén cit nyan. Lheueh tabloe Nmax, itu metro minyeuk bak gampông gob. Lé keunoe, lé hana seungab. Ha, nyan troh rumoh drop, mat bak kuduk, "Tabbat yada Abi Lahab." Ya Allah, neupeuteutap, jaga that kuat jak, ya Allah. Kok jeuet teumana mangén-mangén tabbat yada. Ya. Ayat Kursi baca watèe meurumpok Iblih. Mana meurumpok Iblih jak lampôh kuburan. Lewat ujong prot-prot, lewat lampôh kuburan, paih geupaléng timang tija putéh. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Biasa meunyoe kayôh harôh lé. Allah, Allah. Tak kudu, tak kudu. Ha, ibadah Iblih dong ju sampéng, tak kudu, tak kudu keu bunoe ka. Ayat Kursi baca lom tamong lam rumoh kosong-kosong ayat Kursi. Meunyoe woe rumoh barô baca surah Al-Baqarah. Kana mak eunteuk rumoh barô, teuwoe rumoh barô, hôi teungku-teungku baca surah Al-Baqarah dari Alif Lam Mim sampai Muflihun. Meuseuni buet saboh juh jeuet cit, undang gurée-gurée baca saboh juh. Tapi lé geubeuet bi amplop. Bèk meukeubah-keubah babah teungku hana jok teupeu. Hah? Baca surah Al-Baqarah. Teungku, man jeuet tapeuduek sira lam rumoh, geupeugah meunyoe tawoe rumoh phon iboh sira jeuet. Jeuet, tapi hana peue-peue, bèk itikeuet nyang kon-kon, boh sira mantong. Sabab sira nyan peujamé Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah geulakée sira geuneuk peujamé umat Muhammad. Geuneuk peujamé umat Muhammad, dudoe geubeudôh malaikat Jibril geucok kapur barus dalam syeuruga. Geubeudôh ateueh gunong meugeusipreuk teuh lé malaikat Jibril. Ipo lah mandum nyan ata dari syeuruga ipo. Jadi ho nyang rhot keunan masen. Nyang keu dasar sira nyoe peujamé Nabi Ibrahim keu umat Muhammad. Dasar sira. Maka jih meunyoe mak-mak na neubuet hidangan, neuboh sira lam hidangan nyan berarti mak nyan na beuet. Na beuet nyan. Kana sira aju meupeuduek lam cupé, ya. Ladôm kon sira mantong, na campi-campi mirah lhèe neuk ngon peujra teungku. Na lhèe panyang-panyang campi mirah. Tapi meunyoe ureueng inong watèe boh talam, boh tabak na geuboh sira, nyan berarti peujamé Nabi Ibrahim keu umat Muhammad. Sira. Boleh, boleh sira. Tapi meunyoe meupok miong, bèk jak boh sira. Pok miong boh sira lam ôn buku, ka jak boh sira miong, sira miong. Nyan hana nyan. Ha, seudeukah nyan na. Ha, boh ka ilée mak. Jadi, nyan Al-Baqarah baca tamong rumoh barô. Bak uduk meunoe baca inaan, ka lheueh selesai baca doa, lheueh rahop muka tamong lam musala, pakèk seuleukom ureueng inong, pakèk jakrong kamoe agam. Ureueng agam nyang pakèk jakrong, nyang hana pakèk legging, watèe sujud tôb aki. Supaya bèk deuh nyoe geulancéng pha. Sabab na nyang peugah meunyoe deuh geulancéng pha, na nyang peugah hana sah, na nyang peugah sah. Teuma tanyoe cok ihtiyat tôb yue keudeh. Watèe tatôb aman, adak neuk mie adak wék-wék hai tuho lôb. Mam nyoe tapeuhah meunoe, paih tasujud teuhah, ibeudôh neuk mie plak ilôb. Ban taduek tahiyat ka meukurong. Ureueng inong pakèk seuleukom, nyang seuleukom tu'ét, berarti payah gampét. Nyang tu'ét, ot tu'ôt. Watèe takbi payah seupet. Ha. Allah. Nyoe hana peuleuh-peuleuh, sampai di seumayang hana peuleuh. Meunoe sabe. Sabab tu'ét. Allah. Allah. Sami Allah. Nyan berarti ureueng inong na beuet. Meunyoe hana beuet, han meunoe ju. Sami Allahu liman hamidah. Lakoe, lheueh saleuem ikheun ju lakoe, "Singlet lôn asoe." Pane singlet lôn? Tanyoe takakheun sami'a, dukeu eu nyoe, ihing meutuléh. Berarti manyang neubeuet. Na sah nyan? Berarti ka carông. Makanya nyang seuleukom-seuleukom tu'ét, seupet, seupet, seupet meunoe. Keucuali seuleukom pocong, nyan jeuet. Hana meunoe, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan watèe sujud leueng, "Allah." Ikheun leueng, "Keupeue nanti seuleukom meunoe kok khèk bèk salah?" Na sah nyan? Nyoe seuleukom ilée. Kamoe ureueng agam, aurat tanyoe ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng agam pakèk bajèe oblong, aléh peue gabuek-gabuek woe imon, neuk sôk bajèe, hana bajèe seumayang, deuh bajèe ureueng inong. Hai bajèe ureueng inong, bajèe keumpanyuan. Nyan sering that geusôk-sôk bajèe nyan geupeumom sinyak. Man takue peue tanyong man lom kawi raya takue. Geubeudôh ureueng agam, plak geusôk geuseumayang. Allah. Geuh deuh seumayang. Bak geurukuk. Allah. Geucingok deuh pusat. Bateue seumayang. Pakon deuh pusat droe. Latée lhok keu pusat droe. Bateue man. Bateue kana aurat ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng inong kan keue, likot, uneuen, wie, yup ateueh aurat. Ka ureueng inong hati-hati seumayang. Bèk kok le. Nyoe tôb aurat lé. Allahu Akbar. Watèe tatakbi tatamong padum boh. Ureueng agam meuseu pakèk ija krông seumayang sah, cuman deuh bahu. Keunan ureueng agam woe imon, ladôm meupruet göt idong nyoe, ija krông inoe iduek ateueh pruet. Takbi, ya Allah. Bahu teuhah. Meukroh. Gaji ladôm ureueng agam na geutiek andok di bahu, andok geutiek. Ureueng inong jak manoe, andok hana tuho lé. Seutôt-seutôt andok, ho andok, rupanya di bahu lakoe. Allahu Akbar, ayah aneuk miet. Seutôt andok gob, rupanya di bahu. Geubeudôh peurumoh geutarek ju teungoh seumayang. Lakoe geumat meunan. Jadi teumé meu'en pek-pek dua geureut-geureut. Nyan peuduek andok ateueh, di andok nyan pih lam WC pih roh jih. Lam seumayang pih roh jih. Jak lét leumo pih roh jih. Neutôb nyoe ngon jari dak, ya, jari dak nyoe, ha. Bloe jari dak siôn ureueng agam. Untuk tôb-tôb bahu i rumoh seumayang. Ya, tu banyak pulon pakai jari dak meunan seumayang, geutulak pintoe. Abu. Abu. Lakoe ureueng seuôt ka iem keudeh. Seuôt lam bateue. Tôb-tôb bahu. Ah, tôb. Allahu Akbar. Nyang tatakbi beuet jaroe dua boh. Allahu Akbar. Saboh teuk, Allahu Akbar. Dua boh. Nyang hana meunoe, Allah, nyang hana. Noe. Ha. Peuduek ateueh sapai lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak ateueh teungoh. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lam niet padum boh? Lhèe boh. Kasa, tarat, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulèe suboh. Teungku, meuseu hana takheun rakaat jeuet? Jeuet. Hana takheun mata kiblat jeuet? Jeuet. Hana takheun sapeue jeuet? Jeuet. Kheun lhèe boh. Ladôm bak peutamong niet panyang. Hei, tamong. Nyan meunyoe model nyan bèk dong imum. Musibah gob. Nyan meunyoe model keunong peunyakét wih-wih bèk dong imum. Nyoe takarat dong imum, peunyakét nyan na sajan. Makmum dum. Sah berdepan dan berapat. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah. Nyang ka ragu. Nek tamong niet mana? Nek tamong hana mampu. Nyan ka tatanggong seumayang gob saboh masa nek tamong niet droe nyoe. Nyoe droe hana sah tanggong gob lom hana mampu. Makmum ka abéh iftitah nyan ka hana ka ragu. Halah daripada taulang lom keudeh. Allahu Akbar. Makmum. Allahu Akbar. Makmum rukuk. Na nyang bangai likot. Oh, Teungku Imum piep meunoe. Oh, Teungku Imum piep meunoe. Soe ngon, bèk beurah-beurah deungon seumayang. Soe teuk, untông hana beurah balum. Jih lam. Engkeu jeuet meunyoe imum keunong peunyakét jadeh meuramah gob. Nyan bismillah gob treb. Bis, bis, bis. Bis, sabé-sabé nyan. Kiban bak keunong peunyakét. Nyang keunong peunyakét nyan na sabab. Peurtama, peugah haba lam WC. Keudua, meurudah lam WC. Nyang keunong. Meunyoe meurudah lam WC keunong peunyakét nyan. Enteuk bisa saja brôk igoe. Engkeu jeuet igoe itam-itam sering that meurudah. Bèk-bèk, oh, puap, puap. Hanjeuet meurudah lam WC. Teukeudi le kabong-kabong, oh, maksud. Bukai lé. Jadi nyang paléng peugah peunyakét. Takbir. Allahu Akbar. Ha, peuduek jaroe. Meunyoe ateueh jaroe lhèe boh, ateueh badan nam boh. Allahu Akbar. Iyue pusat, Hambali. Allahu Akbar. Ateueh pusat, Maliki. Allahu Akbar. Hana peuduek sapat, Maliki. Allah. Ateueh pusat yub dada, Syafi'i. Allahu Akbar. Jantong, Syafi'i. Allahu Akbar. Dada timang saboh teuk. Nam boh. Irong bèk neupeugah manam teungoh suboh. Bèk teungoh suboh, Allah. Keulakon peue juga meunang ka beureukoh hantom. Beuklam jeulaih keubai teungku. Lôn peugah lôn manam bèk neupeusalah gob. Terkadang teungoh mudah rezeki beurangkat umrah. Amin. Ka leupah Meukah, mak? Hana lom. Bèk that neuceurita teungku kok brat awak aku. Tapi nyang bèk neupeubloe nyang keumeuh. Kuah beuleumak u bèk beukah nyang keumeuh. Nyoe jak aju, bèk pre-pre lé, beurangkat aju keudeh. Awai takalon Ka'bah. Bèk teuka göt tuha barô jak. Teuék pesawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Nyan dong bak pidong pesawat kacok aku. Kheun pramugari, "Mau ke mana, Bu?" "Ék pesawat." "Ibu nomor berapa?" "Hana dudum." "Ibu nomor 20 ya?" "Ya." "Silakan, Bu." "Kamé ku siat." Imé lé pramugari, "Ini, Bu, kursinya ya, di depan ya. Ibu sampingnya sebelah kanan ya, samping jendela ya, jangan buka-buka jendela ya." "Enggak." "Kok le asap?" "Bukan, Bu, awan, Bu." Mungkin asap jumpung. "Ibu, kopernya mana?" "Empat." "Ibu, kopernya di atas kepala ya, nanti ambil ya. Ini bagasinya ya." Enggak. Kalau ibu nggak bisa ambil, nanti panggil kami ya. Enggak. Ibu duduk sebentar ya. Enggak. Ibu pasang sabuk, seat belt. Anak-anak, oh. Icok pramugari pasang. Ali pasang. Bèk that kagok sakét pruet. Ipeukeundo baju. Ini Bu udah siap ya, tunggu sebentar ya, lagi jam-jam penerbangan ya Bu ya, kami siap-siap dulu. Enggak. Na ranub? Pane ranub bak jih? Enggak ada Bu, enggak ada siri Bu. Nyoe teuka-ipo ka nyoe, karot lôn karot. Sabab teuipo hirot. Ya. Karot lôn ka peutreun, ka teukeudi peutreun pat tatreun. Ikeu lé pilot, yang mau turun silakan turun, buka aja pintu sendiri. Ho na jak. Makanya meunyoe ka tuha-tuha teuh han kapah lé jantong-jantong teuka meuyok-yok. Nyoe teungoh muda-muda mak beurangkat. Insya Allah nyoe leupah mandum. Amin. Ah, lé nyan trok keudéh u Mekah Madinah seumayang binéh awak India. Allah. Awak nyang meunan seumayang. Allah. Neujak droeneuh hana sah. La yasih, la yasih, la yasih. Hana sah. Antum aina antum? Indonesia? Indonesia. Indonesia Syafi'i, ana India Hanafi. La afham. Pokoknya hana sah. Pokoknya hana sah. Miri-miri madam sati hantom na, kuajan na, kupepek na, hantom na i rumoh. Ah, kuajan na, kupepek na, hantom na cit i rumoh. Makanya lôn peugah manam bunoe bèk neupeusalah gob. Padahai tanyoe galak that salah gob. Masalah ureueng baca tasyahud meumot-mot neujaroe, nam mazhab nyan, hana peue-peue. Meunyoe Maliki meunoe, meunoe, ha, meunoe, wie uneun. Ha, meunoe, hana peue-peue, dak meunoe-meunoe pih na. Nyan setiap kalimat Allah pih na. Ha, na ata nyang hana peue-peue, na mazhab. Nyang bèk meuiktikeuet, pakon mat-mat jaroe, Tuhan sigoe saho. Nyan hanjeuet. Pakon mat-mat jaroe ngon buka pintoe syeuruga. Hana syeuruga ngon nyoe. Bèk, masalah mat-mat na mazhab, silahkan, hana peue-peue. Teuma meunyoe mazhab Syafi'i bak ha'il. Nah, nanti tapeugah trok bak tasyahud. Nyoe bak inoe lé. Allahu Akbar. Doa iftitah. Aliyah Fatihah 156 boh huruf. Saboh tinggai bateue seumayang. Nyang seumayang sidroe lé. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Ah, rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungeup. Iya kenapa? Iya kenapa? Aduh. Na ureueng teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot ya woe ju. Keupeue ka woe burông lam lasah. Fatihah deungon seumeungeup. Na nyang baca Fatihah, igoe deungon baca Fatihah seumeupruh. La sholata liman yaqra bi Fatihil kitab. Hana seumayang meunyoe ureueng hana baca Fatihah. Watèe imum baca, tanyoe diam, simak atang keu imum. Nyoe teungoh imum baca Fatihah, tanyoe iem hana buet, tulak-tulak kacang lé igoe. Itu biak kacang bak ujong lidah geupruh. Ipoh kacang bak punyueng ngon. Ipike ngon peue geusong bak. Ieu kacang, ipajoh keu jih. Habéh bateue gob dum. Bateue seumayang padum boh? Padum boh bateue seumayang, eh? Si phôn tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Seumeupruh, geumaru, bambuet. Habéh seumayang jipiléh keureupéng teumeusalah. Groh, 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 groh. Ha, limong, 10, 15, 20. Meunyoe ureueng na beuet cit taturi cara geumaru sineuk. Ha, nyoe na beuet. Ha, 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 hana peue. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam seulawah preh-preh pisang nyan. Ka bunoe ka bateue seumayang nyan. An, abéh Fatihah baca ayat. Abéh ayat rukuk, Allah. Nyang le bateue bak beudôh, "Sami'allahu liman hamidah." Limong, 10. Ladôm teumé cungke tangai likot lam meunoe. Bateue nyan. Beuseungab. Sami'allahu liman hamidah. Hamidah tu ét. Sami'allahu liman hamidah. Nyang peurumoh hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Sampai habéh. Allahu akbar. Takbir intiqalat beupanyang. Nyan polisi salat geukheun. Beupanyang. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Watée sujud anggota tujoh beukeunong mandum. Padum boh anggota tujoh? Halo, anggota tujoh. Hai, sigoe tujoh. Dua tu, ulée saboh teuk. Allahu akbar. Mandua boh salah. Bék saboh salah, saboh punggong. Allah, watée sujud kamoe agam, nyoe seujajar bahu. Allah. Bék lagée asée pajoh keurumoh. Allah. Hanjeuet meuseungke. Meunyoe ureueng inong seungke sak keunoe yub. Allah. Limong boh beda tanyoe ureueng agam ngon ureueng inong. Meunyoe na keusalahan ureueng inong salat sama-sama inong, salah. Cara tegur imum kiban? Ureueng inong tegur imum, makanya tepuk tangan meunoe boleh. Tepuk tangan meunoe tak boleh. Nyoe tepuk tangan ibadat, nyoe tepuk tangan adat. Nyang meunoe boleh. Meuseuma na, juara satu jatuh pada Ananda Fulan binti Fulan. Kebetulan aneuk mak. Langsung droeneuh miyueb. Boleh meunoe meulikot. Karena nyoe tepuk ibadat. Meunyoe nyoe tepuk adat, nyang meunoe boleh? Tak boleh. Jadi beutaturi teuh adat, teuh ibadat. Meunyoe meunoe boleh. Meunyoe meunoe tak boleh. Makanya perbedaan ureueng inong ngon ureueng agam dalam salat lima. Lima tempat. Termasuk bak peuduek jaroe seupet keunoe yub. Sujud, beudôh Rabbighfirli. Sujud, meu'ah beurayeuk meu'ah. Kadang tanyoe nyang tumbon-tumbon sehat geubri lé Allah. Watée taduek tahajud, jaroe iboh lé punggong. Allah, iho jak. Karena rayeuk tanyoe watée taduek iboh ujong jaroe lé pinggol teuh. Maka jih nyang agak-agak geubri sehat lé Po lé Allah, jaga bék sampai meutuka arah kiblat. Mé Allah, ho kiblat nyoe. Ikot keudeh. Nyoe meu'ah beurayeuk. Makanya cara mida. Nyan salat. Maka jih Nabi watée lahé terhadap keadaan tungkur sujud menandakan umat nyoe bék tinggai sembahyang. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah, as-salah, as-salah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Leubeh-leubeh jamaah. Mak, kamoe ureueng inong jeuet jak jamaah nangku? Jeuet. Man geupeugah ureueng inong gét seumayang di rumoh goe? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Ureueng inong nyang banyak godaan. Watée geuteubiet bak jalan yub-yub babah, sat sit, sat sit, sat sit. Nyan seumayang di rumoh. Hanjeuet jak, karena godaan rayeuk. Man nyoe reutak mak, nyang pat meulasah, nyang pat rumoh. Tem teubiet. Na aneuk muda iduek bak jalan. Miyueb han. Meuseue neubalek kheun, "Dek, godain nenek dong." Ikheun lé aneuk muda, "Neujak ai gurée." Godain, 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 nuhat dong. Nyan jak ai gurée. Keulebihan jamaah. Sidroe kakek, sidroe nenek, dua kakek agam nenek inong. Jadi saboh uroe geukheun lé nek, lé kakek bak nek inong, "Hai ho keuh, empat lôn, kacok ija keunoe siat keunoe jak u meuseujid wak seumayang jamaah." Kheun nek inong, "Bék neujak, keuadaan ujeuen, neuseumayang di rumoh deungon lôn, droeneuh imum, lôn makmum." Kheun lé nek agam, "Hana uroe." Man peue cit bak neutuléh jameun bak WA goe, aku jadi imammu. Jih jameun kutuléh mangat katem. Cok ija keunoe, beda that bantah. Beudôh nek inong jok ija. Beudôh nek agam lé pinggang ija krông pakai bajée, tôk kupiah jak jamaah. Ujeuen. Geutreun dari rumoh, hana jiôh ngon rumoh. Meusireuk. Pue rupa meujungkat aki u langét. Bajée meulabô, ija meulabô, kupiah tinggai. Geuwoe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyang ka meujungok lom goe. Aduh bah, wak nyang ka lheueh kupeugah, han kubijak pakon batat neutat-that ilée teuko nyoe. Droen ka tuha. Tapak na hana lé bungong. Na seumayang di rumoh, mantong ujeuen-ujeuen glue lé ngon pakon, mantong na that-that. Mek tham-tham lôn, pahala jamaah 27. Cok ija lom. Suet ija nyan seulapeh, pinah ija-ija krông, bajée-bajée, ka tiek lé ember, ka sôk lom. Sôk lagée sôk lom teubiet jak-jak, hana jiôh ngon rumoh meuteureupe reubah lom. Meujungkat lagi. Geuwoe lom rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh. Pakon ni pada that-that, kupeugah neuseumayang di rumoh nyoe mantong, bék neujak lé, ujeuen-ujeuen na ék kuseumeurah ilong lagée nyoe, ma, lakoe. Bah, hana kabeuet. Neupeugah ureuëng, rhah bajée lakoe dum pahala. Sigoe tulak sikat, sigoe pahala, sigoe tulak, sigoe pahala. Nyang bajée lôn duek na ka meulabu dum pahala. Hai kumubuet lé nyoe, nyang neuwoe sigoe teuk inoe ron kurah nyoe. Sôk bajée lom beudôh beurangkat lom. Jak ya jamaah. Barô geuteubiet rumoh meuteureupe, reubah lom jungkat lagi lom. Woe rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyang paih lakoe nyoe taikat nyang paih. Ka tapeugah bék neujak lé keudeh bulut, neueu lé meulaboh hai kuseumeurah ilong neupeukon lé batan that-that lé. Neueu bajée ka lhée boh pat. Nyoe reubah sigoe teuk daster lom sôk nyoe. Ka bunoe tapeugah tapijak jamaah lé, tapeugah seumayang di rumoh mantong. Kali seumayang lé Teungku Imum ngon geuchik ka glah fardu kifayah. Mek ka dam-dam lôn pahala 27. Alam nyoe pahala 27 kuakui, tapi droen ka tuha. Mé ija nyoe lom. Sôk lom. Sôk ija, sôk ija krông beurangkat. Barô keuneuk teubiet dari rumoh ka teudong ureuëng sidroe. Cukup raya, gagah lom. Ho neujak. Jak seumayang. Nton jak. Ero ku. Ék kok. Soe kah? Ék kok ju. Kuat that seumayang. Icok lé aneuk muda nyan, ipeuék kok imé ju. Lalu ié ibah plap plup, plap plup, plap plup, lalu ié troh meuseujid. Troh meuseujid ipeuduek, treun. Seumayang. Mangka ho kajak geutha kuat seumayang. Tamong ju. Engkau, kita mau nggak seumayang? Lé seumayang, beuzikir-zikir, meutiratif, lom-lom doa, meuseuleuweuk, udah gawoe. Bang keuteubiet ka teudong jih lom. Na ngokah mantong. Preh droeneuh. Oh, PP, ya. Hai pulang pergi. Geutha ulok-ulok tuha nyoe saboh. Ék kok. Ék lom. Ikok lé neubunai pua plap plup, plap plup, plap plup, trok rumoh. Trok rumoh peudong. Tamong. Mangkasoe lé. Hana peureulée lôn neutamong aju. Keupeue neulôn? Kan ka peugah lé soe nan kah, göt that-that akai ka kajak kok lôn, kaméng meuseujid manök ku mantong hana ikok meunoe. Göt that-that ka peugah nan ilée teungoh teukeudi khauri kutuho undang. Hana payah khauri uek uroe keudeh. Ngon ka peugah nan ilée soe nan kah ka göt that-that akai keuh, bék keupeue nan lôn. Kan ka peugah lé bak lôn bék keupeue até ureuëng tuha hai nyak hai. Boh ka jeuet cit nyoe kupeugah bék yon jeuet. Hai boh peue yo keudeh meunan pih lôn iblih. Teuduek geuh. Iblih kah? Kalau peugah meunoe aku pitanyong, beudôh. Kalau peugah meunoe aku pitanyong kan, beudôh. Mana aku peugah meunoe mantong tanyong kah soe, kah soe, lôn iblih. Nyan mubah ju muka. Mirah muka. Mang kah iblih keupai kaya ku ureuëng seumayang. Kadang kah iblih pura-pura. Hana istilah iblih pura-pura. Mang keupai kaya ku ureuëng seumayang, iblih keu beungéh keu ureuëng seumayang. Kana beungéh keu maka kukuk. Hana salah peugah, ini biasa mi beungéh tulak. Ai. Ci deungoe bah. Droen bunoe neutamong lam rumoh neujak cok bajée jak jeumaáh, ha? Nyoe. Hon jak. Ayah meuseujid jamaah pahala 27 le geubi peulong kat tuha dak kadang maté meutamah pahala 27. Nyan kan ngon seubab neujak jamaah bunoe na trok meuseujid. Ana, pakon? Reubah lôn. Pat reubah? Miet nèk bak u. Nyan reubah droen miet nèk bak u na lôn na sampéng. Hana neueu lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen bunoe meuseujid gohlom trok ngon wak reubah neuh geupeuampôn desya droen lé Allah. Uma. Berarti gohlom jak jamaah ka amphon desya. Ka amphon desya keulebihan jamaah nyan. Uma, mending kubalek-balek ju meunoe. Geutha ulok-ulok tuha nyoe saboh nyoe. Kam nyoe kubalek-balek, abéh amphon mandum. Nyan neuwoe lom nyoe. Nyoe. Lakée lom bajée nyoe. Nyoe. Jak jamaah lom nyoe. Nyoe. Na trok. Ana. Peujeuet. Reubah lom. Pat reubah? Inan cit lom miet bak pineung. Nyan reubah kali keudua geupeuampôn desya mak neuh lé Allah. Berarti dua goe reubah, dua goe amphon. Nyoe, ma goe dah. Berarti gohlom trok reubah-reubah mantong amphon nah. Nyan woe lom nyoe, memang tuha that droeneuh. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak beurangkat lom. Nyoe, na trok, hana. Pakon? Reubah. Pat reubah? Inan cit lom. Nyan reubah kali nyang keu lhée geupeuamphon desya ayah nyan lé Allah. Di lhée goe reubah, lhée droe amphon. Nyoe. Mak, goe dah, cilong amphon, mak, lôn ayah nyoe. Nyoe. Uma gohlom teumé trok, meunyoe trok keudeh kiban cit amphon nah. Nyang keu, nyan woe lom ka nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, beurangkat lom. Nyoe. Na trok? Trok. Na reubah? Hana. Peue jih na reubah? Ka kakok kah? Keupeue kakok lôn? Na ka deuek su nyan man. Nyang keu nyan keuh, nyang keu nyan keuh. Nyoe keu nyoe Iblih. Nyan meunyoe hana kukok droeneuh meunoe, neuteubiet lom neujak reubah kali keupeuet geupeuamphon desya ureuëng gampông lé Allah. Wah, biet-biet lagée Iblih kah akai kah? Hai cit Iblih lom. Tak na, kalau kuteupue kah meunan Iblih hana kuék nyoe. Nyak reubah lom nyoe. Nyang keuh, bék neupiké kamoe Iblih meugoda manusia nyoe bak buet maksiet, bak buet taat kamoe goda. Kamoe teutap butuh ngon. Wah, kuteupue kah meunan wé, bucong wah wé. Meucong lom, pi keuleurek. Boka. Kah bunoe teutrok meuseujid pih hana keunoe. Oh, nyan rahsia Iblih. Peue jeuet? Kamoe dong di luwa, kana lam meuseujid malaikat. Kamoe dong di luwa, han leupah kamoe dalam. Nyang kamoe dong bak pintoe, kamoe tuléh soe nyang awai teubiet, nyang kamoe tuléh lam buku kamoe. Keujeuet uroe Jumat, ya awai-awai teubiet nyan keuh lheueh na lam buku awaknyan na. Keu lé Iblih. Keu lé Iblih, biet yu, biet yu. Troh luwa keu lé syaitan bak Iblih. Kiban, tagoda. Bék. Peue jeuet? Awak-awak sot nyan. Iblih meutuah na galak ilée, ya, awak-awak sot. Tapi ayah, watée neujak Jumat, teukeudi lheueh saleuem seumayang na ureuëng woe, bék beubeugét até droeneuh sampéng. Mungken geuteubiet kadang sakét mak geuh, mungken geuteubiet kadang sakét ayah geuh, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh geuh, mungken geuteubiet kadang hana mangat pruet geuh. Idong bék latép nyang kawét, nyang kawét. Na jeuet keunong ratéb, na jeuet keunong doa meubruh teubiet. Bék-bék meunan. Jadi nyoe droe teugohlom ratéb, até ka brok ugoe. Mungken, mungken yue, mungken sakét mak, mungken sakét aneuk, mungken sakét yah, mungken hana mangat pruet, mungken han jeuet keunong doa. Mungken. Macam nyoe lé mungken geu akai teuh. Ya, meunan. Ya, meunan. Jadi, nyang keulebihan jamaah, jamaah. Maka mak jak jamaah. Jamaah, taseumayang 50 droe. Nyang geutueng tang Teungku Imum. Tang Teungku Imum geutueng. 50 tang geutueng. Gara-gara geutueng tang Teungku Imum, ba 50 mandum geubi pahala. Nyan jamaah. Ada Teungku Imum tang geutueng. Lam jamaah, na sidroe nyang geutueng. Sidroe. Wak geutueng sidroe, 50 geubi pahala. Hai Teungku, Teungku Imum tang geutueng, jamaah tang geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet teutap han. Nyoe keulebihan jamaah. Tapi, nyang dong-dong imum jamaah, kalon keuadaan makmum. Bèk galak-galak tanyoe. Maka jih geuyue kalon likot. Saf bertepat dan berapat. Ta-eu likot thon tinggi mandum. Hai pane na, nyang model watèe geubatuk glah geurudah glok. Hana lé, geudong mantong ka meukhok-khok. Ha, di imum ka eu nèk likot. Allahu Akbar. Su göt. Miet göt su. Bismillahirrahmanirrahim. Mak, nyoe peue seumayang beumutawakah? Yasin. Kok gak su? Nèk likot. Inek kamu. Lheueh saleuem seumayang geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meunasah nyoe. Cukup jra deungon Teungku Imum nyang saboh nyan. Teungku Imum bèk panyang-panyang meunyoe hana rida makmum. Nyang keudua, meunyoe seumayang bèk tajam that, bèk leupie that. Di malam tarawèh nyoe, na tateumé baca Fatihah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Udah jam. Makmum likot lagèe ureueng pajoh barong seuuem. Ladôm habéh Fatihah, tada geurungoe, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Keulingon, "Hei, baca Fatihah deungon rukuk." Habéh, habéh. Bèk tajam that, bèk leupie that iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Keuneuk muda, droe ben cakak woe. Hai, na can tawoe meuseujid, tangan. Bèk leupie that, bèk tajam that. Boh ka lheueh mak, tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum goe? 20. Peuet tuboh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Peuet suboh, peuet luho, peuet asa, peuet meugreb, peuet insya. 5 kali 4, 20 goe geuhôi. Hana meugrak langkah, hana meubot punggong. Tapi pak sèk dèh hôi sigoe hôi, peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté meutamong bak kantô keuchik. Peujeuet bagah trok na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya pakon teuh geuhôi lé Allah hana roh meujak. Hayya 'alas shalah. Jak seumbahyang. Geuhôi. Hayya 'alal falah, jak keumeunangan. Tan soe jak. Aneuk teuh geuhôi lé Allah meusoe peureumeun tan. Teuh geuhôi lé teuh deh aku bagah jak. Makanya Nabi lahé ka lheueh meukhatan. Ahli nyan lahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Ha, lahé Nabi. Nabi hana lé taloe pusat ka lheueh meukoh. Tanyoe? Payah koh lé mak, nyang keunoe jasa mak hai tabalah. Geutem koh taloe pusat. Nyang hana geukoh sampoe nyoe hak ka jeuet taloe keuieng. Meusti tanapu teuma taduek-duek takheun bangon, cibot punggong lé. Pakon lé taloe pusat lôn ngon meuiduek. Cok taloe pusat kumpôi-kumpôi pasoe keunoe lé. Nyan teutamanoe koh hék teuh. Rot tima lam mon, aku boh taloe pusat jeuet cok nyoe. Aneuk kiban jasa mak. Nyoe droeneuh mak-mak, peue wajéb keu mak, peue wajéb keu aneuk? Wajéb keu aneuk, na pernah neuduek lam kandongan mak? Padum buleuen? Sikureueng pun pajoh? Lam pruet mak pun pajoh? Pane mata bak? Peue tapajoh? Darah kuto, darah kuto mak. Ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat, kon ngon babah. Hisab, hisab, hisab ngon taloe pusat seulama 9 bulan. Maka jih Aminah geukandong keu Nabi hana rasa sakét. Karena lam kandongan Aminah Rasul, lam kandongan Aminah Nabi. Man peujeuet mak tanyoe sakét? Lam kandongan mak tanyoe dua. Dua boh lam. Lam gét, lam hana. Aminah meungandong hana hawa geusapeue, meusapeue hana hawa. Mak tanyoe watée ngandong, lumpuh hawa. Ugroe. Ugroe poh 3 malam yue ék ayah cong u. Ayah poh 3 malam ék cong u. Di bak u geulue. Bulée dada ayah 16 neuk, lhée peuet neuk tinggai. Abéh meusangkot cong u dum. Ngon keunyoe mak tanyoe. Mak kiban tapeugah mak babinan dua ka jui na geumeujeuet-jeuet jui lé. Nyang namun aneuk ka lahé. Ya, Aminah meungandong hana rasa sakét. Ahli nyan watée peulahé Nabi hana bersimbah darah. Ahli nyan talahé Nabi teusungkur sujud. Ahli nyan talahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Ahli nyan talahé Nabi ka lheueh meukhatan. Makanya, nyoe taloe pusat nyang ka geukoh lé mak bak tanyoe nyoe jasa rayeuk that. Geujeuet balah jasa mak, taduek lam kandongan mak sikureueng buleuen. Bèk hina mak, bèk caci mak, sayang keu mak. Nyang hana-hana lé mak jak bak kubu. Nyoe uroe raya, batèe idiek ka trok, batèe jrat mak hana trok lom. Jak bak kubu mak, trok bak kubu bi saleuem. "Assalamualaikum, Mak." Geujaweueb, api han jeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, api han jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Piôh. Tinggai Quran, tinggai silop gadoh tu. Ah, tajak bak kubu mak. Baca Fatihah boleh, baca surah Ikhlas 11 goe. 11 goe baca bak kubu mak, leubeh-leubeh gèt. Baca Yasin juga boleh, jak bak kubu mak. Jasa mak hai tabalah. Taduek 9 bu. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet le ureueng tanyong, Buleuen keulimong ka leupah hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Óh rayeuk gata peusakét até, poma tan yum lé seubab ka tuha. Keumang bungöng piek watée ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna. Hana peue taklik talakée tulông, leupah poma treun dalam kurunda. Yoh mantong udeb sayang, yoh mantong udeb gaséh. Na saboh saat akan mak geutinggai donya, bék singoh rasa peunyesalan nyang paleng meudalam. Abang-abang nyang mantong na umu mak, sayang keu mak. Mantong umu ayah, sayang keu ayah. Kadang teuk datang keurinduan keu mak, datang rindu keu ayah. Payah cok ija limbot mak, jak limbot tanyoe teuk. Pakon? Kana teuingat keu gobnyan. Yoh mantong udeb, hana teuingat teuk. Abang pih na péng, cok péng, meu'en top up. Peue keunan? Meu'en slot, ya kan? Meu'en nyan abang. Cok péng nyan pasol slot. Meu'en game. Bloe nyoe, bloe jih bak HP. Mak i rumoh, eungkot masen keu baju. Wang péng hu, kaya laju. Abang meutuwah, beurangkaban jeuet neumeu'en ata bak HP. Han meunang, han meunang. Neupasoe 10 juta, teutap ipulang dua. Pakon? Karena awaknyan bék gadôh langganan. Ipulang awaknyan, teutap ipulang dua. Nyan watée ipulang nyan droen ku gairah that. Ya, keunong 2 juta. 2 juta langsung 2 juta. Baroesa 224 2 juta. Ya lapan ka gadôh tan teuingat nyan. Cina nyan Jepang, beuneuturi nyan Cina Jepang kon ureuëng meu'en nyan, teknologi tinggi. Awaknyan tajok polpen meukeue hai, meulikot hai tueng, beumeukeue cok teumuléh laju. Nyoe tajok meulikot dan balek abéh watée. Tamong lam rumoh awaknyan ipeuriksa ulée silop, teubiet langsong sôk. Hana abéh watée teutap-teutap silop. Itu watée tatamong sipak ilée tateubiet ho silop lông. Ho silop lông, ho silop lông, 15 minét ka silop. Cina Jepang waktu itu uang, maka jih teknologi Jepang talo ngon tanyoe. Kereta apui lam tanoh per menit jiplueng. Lam tanoh kereta apui Jepang. Tanyoe na kereta apui pat i Keurukoh, hana iplueng-plueng idang roh. Na iplueng siat, antri moto keu panyang, dah beukek kiban lewat, ban lewat ka dikhan. Teknologi tanyoe talo ngon Jepang, makanya mak ayah sayang keu mak, ubé-bé na péng abang puwoe keu mak, puwoe keu ayah. Tanyoe nyang ka lheueh ka lheueh kawen, gaséh sayang mak. Rumoh droe peugét mewah-mewah, rumoh mak meutu'oh tan. Keudroe pasang plafon PVC, rumoh mak, ya Allah, keureutah gamba kuda. Imeupaké miong, mimiong sigoe teuh mak. Kiban keu mak. Lam kama peurumoh AC saboh PK, dua PK, pudeb leupie peurumoh éh teubek kaper. Mak lam ngon kipah angén, na kipah angén pih teujeulok cok ka udeb su lé. Su. Tatampa peuet goe uroe udeb. Alèh tayok-yok baru uroe udeb, nyan pih kipah ngon agai puta cok goe piang poh pancéng. Abéh aneuk puréh meulimong neuk baru udeb. Na lam kama mak. Lam kama peurumoh bèe Stella. Lam kama mak sapeue tambèe. Nyang nan keu bèe pliek. Sayang keudéh mak. Rumoh peurumoh marmal keramik. Rumoh mak seumén jameun. Teumpat manoe peurumoh shower. Pakai ie Sanyo lom. Mak ie mon. Taloe timam sambo-sambo geuh bom sabah. Geusinthok lé mak blum. Meugreb geuplè ie di muka. Ai teuh geurahok meunan abiek-abiek dum. Kok sayang teuh keu mak. Budak peurumoh Wardah online. Budak mak My Baby. Teugoe-goe jiteupeue ubi geuboh. Kok weueh teuh keu mak. Bak jaroe peurumoh encien, dua manyam, lhèe manyam, peuet manyam. Bak jaroe mak encien ata roh lam keureupuk cinta cuco. Paih weueh teuh. Bak jaroe peurumoh meuh, peuet manyam, lhèe manyam, nam manyam, bak jaroe mak karét kat saka. Sikrek jôh, sikrek mirah. Weueh teuh keudéh keu mak. Mangka keuhong ban da beugok mai ka meunan. Nyang ka jeuet dak jeuet ayah-ayah neupeuseunang mak. Cok mak peuék lam moto. Nyan peuék lam moto peurumoh, mak peuduek likot. Mak likot lagèe boh u, meunong gulé-gulé. Cicok mak peuduek ikeue, mak ék ikeue. Ho jak maén. Kheun peurumoh, mak lôn likot. Nyoe likot adék hana jak, leubeh göt cit tinggai adék rumoh. Abang nyang maén ngon mak. Nyoe adék jak duek likot, guna eu kiban hi tiga. Tapi meunyoe adék ureueng meutuah mulia, bang, ék mak ikeue, bah lôn likot. Teuma kupeuingat bak abang, polisi tidun rem. Bèk enteuk adék likot, igoe palsu, habéh roh igoe habéh adék enteuk. Makanya meunan. Nyoe hana mak, nyang muda-muda cok mak jak mé rumoh sakét, hana irém polisi tidun. Geukheun lé mak, "Kamé rumoh sakét sakét goe ku." Bagah laju ilôn keuneuk jak, kamé futsal ateueh nyoe. Ai, dia kadak-kadak, na kutuho dompet, wah na péng. Neupeuduek lom barang kapak, ka neupeuduek droe tuha bagah tuwoe. Bèk ka deuek-deuek ku. Eh, keunoe. Oh, tasaka gob jak ka na ho droe sidroe. Geuék bacut-bacut geumak bak kieng aneuk geuh. Imé honda polisi tidun saboh hana irém. Geukheun lé mak, "Kapuwoe ju, kapuléh ku." Bunoe lakèe jak, nyoe ka lakèe woe. Peue mak lakèe nyoe? Memang beutôi-beutôi kamé rumoh sakét, ka rumoh puléh kaba. Ék lagèe nyan ngon mak. Nyan, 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 mé walé kok geuh, bah. Tete, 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 dia mak bacut-bacut. Bang kok le ngon ureueng, ipeukoh miong. Nyoe mak hana irém, nyoe jih kok le irém. Maka jih sayang keu ma, sayang keu ayah. Sikureueng buleuen taduek lam kandongan gobnyan, mak geuéh hampah, geupajoh bu. Neueu tanyoe ék bu, ka dua jalan geuba lé mak. Geutingkuan tanyoe. Geupeuha babah droe, geuha babah geupajoh angén. Cit neueu mak teuh seuleueng bu keu aneuk, geuha babah droe geuh. Droe geupajoh angén, aneuk pajoh bu. Maka jih meunyoe aneuk hana sayang keu ma nyan, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, göt teumadeueng ma hai pakon. Nah, mudah-mudahan tanyoe beujeuet keu aneuk nyang meutuwah, sidroe mak, sidroe ayah. Ha, mana? Com mak, com bak dhoe mak, com. Ucup mak. Ya, com bak dhoe. Jih na, ada ureueng inong com suami bak dhoe, com. Ha, teuwoe lakoe com sigoe. Ha, peuah teuh juga lakoe pun nyoe. Nyoe geupeugah teungku nyang com dhoe lakoe lagèe tacom batèe aswad. Ha, ka teupeue droe ku itam ka aswad lom. Ada itam, itam bau manggih, walaupun itam tetap kugaséh. Tetap ka leupah kheun tapujoe ju. Com. Droe pih aneh droe tu. Teuka meuninggai baru com. Teuh lakoe ka peugah phan baru jak. Sayang keu lôn. Lah na ibdut. Meunyoe sayang jak sayang lôn. Alah ni su'ut lé lakoe. Nyan jak com teuk ka com na. Nyan teungoh meuninggai pun com lom. Geukheun keu imum, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan." Ka reuloh kapan-kapan. Nyan preh, lôn keu imum, lôn com terakhir keu imum. Geukheun keu imum, "Mau watèe udép ho ka jak lé beureukoh." Watèe udép keu imum, hana udép. Ka com. Nyang pieng pung, pieng pung hinan. Nyan lah na teuingat idong gobnyan bak idong lakoe, teuh geutarek iteubiet geupuih teuma keunoe. Keupeue neuk com-com lom? Man teungku bèk tacom lé. Udép. Dak neucom hana bateue cit. Enteuk dak neucom hana bateue. Nyang bateue ureueng com, ureueng keunong com hana bateue. Bak ureueng maté hana surat, hana surat bateue, hana taklif. Ah, mami sigoe com, sigoe bateue, ka plôh lé, seumanoe lé lom. Ayah com lé, ka plôh lom, seumanoe lé. Peuet goe com, peuet goe plôh. Keu manyèk hem teumanoe, jagok le ka manoe. Hana. Ah, nyang bèk-bèk com-com lé. Dan na ureueng inong ladôm masa ka meuninggai ka geujak dah. Neupeumaáh lôn. Nan turi, kiban turi ka lheueh peuraban. Nyan na lôn di sampéng lôn, hana kuasa peue geumubuet nyang keudroe nyan. Ilôn ku, cit ku saja kuduek nyan kuteupeu peugah bak droeneuh. Jadi lôn kalon. Na geujak. Jadi manyèk ka meutôb. Gak salop lom. Manyèk ureueng agam. Geusalop lom peue keunong boh idong gak com. Ilôn keuneuk tôb teuka geudeuh lôn. Teuka tu kutôb nyan gak com lôn hana phon tu. Ka keu ilôn ku-eu mantong. Am deh kan bèk geubuka lé, am deh meuteugeucong, geucong maju tija nyan hana pu. Nyoe gak salop ke dalam beudeuh punyueng-punyueng. Meuteunyoe ka ék kapan geupeutreun. Ha, mana? Padahai pane na lom ya. Meukaji ladôm nyang nèk-nèk dan jak ureueng keumunjung nyan neu-eu mantong bèk na com-com lé. Ha, mana? Jadi peureulèe peugah com mak, com mak, com mak bak dhoe, com jaroe. Ha, com jaroe. Ha, com mak teuta com mak pajoh boh iték nyan. Pajoh ka teupeu bèk boh iték nyan. Ha, sayang ku deh mak, hantom beng keu rambeuem tiga mak. Mak penyai beng, mak mupeng dan kajok. Lôn lakèe mak, mak, baroesa ka dalu lom bak cit mak. Makajih abang-abang pingat barangkasoe jeuet pingat leubeh ingat ingat keudroe. Boh ka lé mak, lahé Nabi. Watée lahé Nabi Ka'bah meusu. Ka'bah meusu. Makajih uroe Maulud banyak baca zikir, banyak salawat. Teumak teungoh duek-duek, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Paih göt na. Meunyoe droe na jak-jak u blang, tarak teumula. "Sallallahu ala Muhammad." Yah na jeuet tu mantong. Tabah na jeuet mantong nyan. Ko jai balah. Nyoe kon teungoh teumula, na kajak khauri basah. Na ka linto hana jeulaih. Nyang meugah si leumo, teutab pajoh boh panah mandum. Nyan boh putra ka na keung-keung keu gob nyan. Asyik na meuseulaweuet keudroe lam blang, keupeue neupak-upak gob lom. Habéh amalan, ni seulaweuet mantong, ni ka ém seulaweuet ni iem ju keudeh. Seumula ju mantong. Nyan seumula api tajam, nyan bagah lheueh. Nyan mandum ukeue wateueh. Po padé boh pupuk lé boh umpang hana beudôh-beudôh. Apa ni beudôh ma ukeue wateueh pucok uyuek keudeh. Bék pajoh-pajoh akai jak seumula. Tarak seumula baca seulaweuet. Bék ya upat-upat ureuëng khauri. Meunyoe na pesta lam gampông mak jak. Trok bak rumoh khauri baca doa bék ôk sabab ka ibu-ibu keunoe baca doa keu nyan. Ha, doa pesta, Allahummahdini fiman. Nyan kunut. Kunut bak rumoh khauri. Barakallah. Nyang keujak adék-adék nyang tuléh bak bintéh, tuléh bék ôk, "Mohon doa restu barakallah," peugét. Teutrok-trok jamé geubaca, "Barakallah." Ya. Keulengan peue barakallah? Barakallah apa? Kan putra, pokoknya barakallah ilée. Kampung mana ilôn bidang kuteupue. Dudoe watée beuet-beuet ngon abati, beuet ngon gurée lam meulasah geutanyong, "Abati peue makna barakallah?" Beugeubi beureukat lé Allah. Pakon? Huköm bak rumoh khauri kubaca göt agoe makna. Hana le kubaca dua goe kupike nyan doa maté. Pane mungken doa maté bak khauri? Makanya, mak, inoe bék lé undang-undang MC bak khauri, ya. Hana göt. Undang teungku-teungku dayah meutai baca-baca dalaé, baca dikit na rahmat. Amanan, ada awak-awak son pih na rahmat. Gobnyan ka geuundang keunan bak rumoh khauri, geupeudeb dalaé, baca dikit, baca manakib Nabi. Boleh. Aneuk, ka lari-lari. Hana peue-peue, mudah-mudahan jodoh dua. Pokoknya, nyan MC bak khauri kan hana jeuet-jeuet, cuma gara-gara MC sayang-sayang Teungku Imum. Teungku Imum hana yum lé, Pak Geuchik hana yum lé, perangkat desa hana yum lé, karena ulée mi ka tajok bak jih. Jih ya he ureuëng keudroe. Teungku Imum geuduek keudroe kak pureh. Hana buet lé. Padahai nyang hôi jamé dah keu Teungku Imum. Teungku silakan. Dari pane? Kamu dari Langsa, alhamdulillah, silakan. Teungku khauri lé gét, gét, alhamdulillah. Kok gok sambutan? Nyoe hana. Kami persilakan tabur bunga. Teng, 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 teng. Sekarang kita tabur bunga. Teng, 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 teng. Nah, jamé dari Langsa. Ka bunoe ka deuk lam pruet jamé, tam tum, tam tum. Jamé deuk adu. Aduh, timang nyan inan, teng, teng, teng. Nyan ka lé nyan, na nyang ka reutak SMA. Goyang. HP-HP lheueh nyan. Nyang paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim beubèh Nabi ureueng inong. Paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim ureueng inong. Ha, ateueh tutoe nyoe gohlom rot. Tapi ka rot laju na seubab. Maka jih ureueng inong pantang that goyang-goyang dikeue ureueng agam, pantang that-that. Nyoe adék-adék nyang gadéh-gadéh, teukeudi roh droeneuh dalam goyang-goyang, yue ceue nan keudéh, bèk roh lôn. Bèk jak hina-hina lôn, kareuna nyoe teumasok keuhormatan nyoe. Keuhormatan nyoe, keucuali nyang teka-teka, nyang plueng-plueng lagèe tanyoe, silakan. Jeuet na peue-peue. Nyoe reutak droeneuh SMA peue nak cen-cen inoe keuhormatan droeneuh nyan. Pat lom hareuga droeneuh. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe ureueng luar biasa. Tapi kareuna ka seuréng di luar, biasa-biasa mantong. Cukup meuyum ureueng inong. Watèe lahé Nabi ureueng inong dum. Peuet droe ureueng inong. Aminah, Asifah, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Aliyah nyang mé rombongan ureueng inong lam syeuruga, Fatimatiz Zahra. Nyoe lagèe nyoe neucen-cen dikeue ureueng agam. Soe geupeugah turi lé Fatimah. Fatimah ka meuninggai malèe ureueng, ka meuninggai. Geuduek Fatimah dikeue rumoh deungon Asma bin Umais. Teungoh geuduek-duek lewat ureueng mé janazah. Geuklik Fatimah. Sampai geukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neuklik?" "Lôn kalon janazah. Lôn kalon janazah dikeue lôn." "Man pakon man deungon janazah? Tanyoe kon jeuet keu janazah cit." "Iya. Nyang membuat lôn teuklik, wahai Asma. Teukeudi singoh lôn troh umu lôn, Icok badan lôn diseumanoe lé ureuëng, dibalot-balot ngon ija. Dimé dikeue ureuëng malée lôn that-that, malée lôn that-that. Ubena leukok-leukok bak badan lôn dikalon lé ureuëng, dipandang lé ureuëng malée lôn that-that. Aék lôn ingat malée lôn that-that. Ubena mandum bak tuboh lôn mandum deuh di-eu lé ureuëng, aék lôn bayang malée lôn. Kheun Asma, "Ya Fatimah, tanyoe memang lagée nyan, lagée nyan singoh. Walaupun lagée nyan lôn wasiat bak droeneuh. Apabila singoh lôn meuninggai, neupeugét peulupah kurma, neupasoe badan lôn u dalam, bék ikalon jasad lôn lé ureuëng malée lôn that-that. Inan kheueh phon peugét kurma. Geuyue pasoe badan u dalam malée geukalon lé ureuëng." Fatimah ka meuninggai malée ikalon badan lé ureuëng. Itanyoe meumet-met jak grok-grok buku. Ci neu-eu ék geuhôi lé Fatimah teungoh. Ah, preh teungoh. Maka jih adék-adék nyang gadih-gadih teukeudi pasoe nan jak can-can ikeue yue ceue nan keudeh. Bék jak boh-boh keuhormatan lôn. Bék jak hina mak lôn, bék jak hina ayah lôn. Mak lôn ka meuninggai. Ka han ék lôn peuseunang ma lôn kubu, minimal bék lôn peususah gara-gara nyoe. Nyoe nyang tapeuseunang kon po nyan sagai, tanyoe tan tateupeue ma dalam kubu keunong seupôt. Kacok aneuk keuh. Kacok aneuk keuh. Keureupam lé geuseupôt mak. Tanyoe cuma peuseunang bos. Bos perusahaan meji, nyang penting na fulus. Tanyoe nyang binasa nyoe keuh, maka jih adék-adék nyang gadih-gadih, bék lé can-can dikeue ureuëng bak pesta, piôh keu di adoe meutuwah. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat teuingat keu droe teuh. Nasib mak, nasib ayah teuh. Rhot harkat martabat ureuëng chik gara-gara tanyoe. Ka grup-grup ikeue ureuëng. Maka jih hana penting ata nyan. Nyan nyoe nyang MC nyan pih ka abéh nyan lôn ka hôi lé ilom. Sekarang kita persilakan bisan maju ke depan, ka teubiet bisan. Di bisan sakét. Teutap payah teubiet ka hôi jih. Sekarang kita gendong bisan sama bisan, ka gendong bisan lom. Hana meudupu-dupu pih ka iwa. Nyan ka poh 12 ka abéh geuwoe jamé mandum, tinggai tanyoe, tinggai Watson, ka jak. Bang, si musik nyang karaoke, Bang. Ya, ka peudeh Watson. Tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Boh rambot sidom dum likot moh kubang bui, tik, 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 blum, blum, blum. Nyang ka goyang-goyang, cok tah lhat inoe bak sengke, ka hapit-hapit. Rasa bumoe meuguncang. Nyang baroesa padum na geuguncang pat Pidie Jaya. Hana na thèe. Dumna ka geuguncang lé Allah, ubena toko-toko mandum reutak, ubena bumoe-bumoe mandum crah. Dumna ka geuguncang lakée lom. Hana peue lakée, trok. Trok. Gaji dak jeuet piôh keudeh. Piôh keudeh, hana payah lé ya goyang-goyang, harkat martabat hana lé. Tanyoe ureuëng jroh, tanyoe ureuëng mulia, bumoe-bumoe Aceh, bumoe aulia, bék tahina-hina lé tanyoe. Minimal watée maté teuteungoh beunalah doa-doa para aulia, watée maté beunalah doa-doa ulama, nyang ka ka kheueh nyang goh bék, nyang goh bék lé. Mungken barokon hana soe pingat-pingat, jinoe kana ureuëng pingat taubah. Teungku-teungku geupingat nyoe kon kana benci, kana sa mak itreun aneuk lam lueng nyang maén, neuceutiet bacut nyan pakon, peubeungéh peusayang. Sayang, ka duek peugah meunan keu mitreun. Ka eu lé lintah, ka itamong, ka eu lintah. Nyan neucutiek bék ôk, nyan cutiek sayang, kon cutiek beungéh. Ya, meunyoe hana sayang, pane mungken neucutiek, treun ju, treun ju, treun ju. Watée teungoh peunoh lintah bak badan. Tapi neucutiek, bék treun-treun, treun-treun, ka duek peugah meunan keu mitreun. Ha, eu nyang eu cok lom lintah. Sayang, teungku-teungku nyoe pingat nyoe kon beungéh, kon benci. Bék enteuk teubiet su urusan, badang-badang lôn, joget-joget lôn, apa urusan lôn? Kon urusan. Nyang watée taék saboh peurahô, saboh kapai. Nyang kurek-kurek peurahô dua. Óh boco peurahô, óh nom soe. Peue jih dua peue mandum? Mandum teuh. Maka jih payah tapeugah, "Wahai nyang kurek-kurek peurahô, bék lé ka kurek-kurek, takot ngop mandum." Meunan, sama-sama tameupingat-pingat. "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Watée lahé Nabi Ka'bah dimusoh. Alia watée lahé Nabi. Apui nyang ka iseumah lé Yahudi hantom peunah padam, beungoh lahé Nabi padam keudroe. Nyan bibarkati lahé Rasulullah. Ali nyan, teuntra Abrahah sigohlom lahé Nabi jak prang Ka'bah. Tapi Allah geubantu han jadi jiprang. Inan na keujadian nyang luar biasa, mak. Watée teuntra Abrahah jak tamong bak Ka'bah, jak peuruntoh Ka'bah. Nyang cok cicém, cicém tairan ababil lam ayat ka itamong lam nuraka jak cok batée. Ya kan? Nyang imat bak babah ngon bak aki peue? Batée nuraka kan? Icok batée jitiek ateueh teuntra Abrahah. Gajah maté, teuntra maté keunong batée. Nyang jeuet taeu neu kiban kuasa Allah. Babah cicém ubit, peue jeuet ateueh keunong batée han tutong. Peue jeuet teuntra tutong, peue jeuet gajah tutong, peue jeuet babah cicém han tutong. Nyan neu watée Allah kirém. Nyan ban Allah geupeumulia keukaséh geuh. Geupeumulia Nabi Muhammad. Nyan ban maka dum Allah nyang peujeuet geupeumulia Nabi, tanyoe umat Nabi leubeh-leubeh meumuliakan Nabi. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12 lewat dari poh 10 kureueng lôn ék. Kadang na salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumeu'ah beurayeuk tameu'ah. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah. Kadang na kata-kata nyang kureueng menyenangkan, neupeumeu'ah beurayeuk tameu'ah, mungkin kadang keterbatasan ileumèe ulôn tuan. Sigohlom neubeuet langkah neujak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Ka seulamat tajak, seulamat tawoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah,